көктемді күліп қарсы алып, мереке күнін жар салып, сабылар күнін құттықтап, бикештер келдік ән салып. Қыздар, қыздар ай, әдемі қыздар ай, ойнайық та, күлейік те, біздер давай. Еркектер нені ойлайды, жылы сөз айтып қоймайды. Әйелдер күні болса да, өздері мас боп тойлайды. Ой, мама! Қыздар ай, әдемі қыздар ай, ойнайық та, күлейік те, біздер давай. Жалса жылап демейміз. Что? Шалбарды бұтқа киіп алып, лабада бейін билейміз. Ла-ла-ла-ла. Қыздар ай, әдемі қыздар ай, ойнайық та, күлейік те, біздер давай. Мереке мен сұлуларым, үйреніп ал мұның бәрін. Мың бір алып көзбен атып, жігіттерге қырындағын. Қыздар ай, әдемі қыздар ай, ойнайық та, күлейік те, біздер давай. Қыздар ай, әдемі қыздар ай, ойнайық та, күлейік те, біздер давай. Әйелі басы тамағы қырында бөліп бұрады. Все мүшіне бабын екен. Ужас. Қыздар, бауыржан шоуға келгеніміз өтірік біз шын ба? Жүрегім лүпілді еп тұр. Ай, жалғыз сенің емес. Менің де жүрегім дұрс-дұрс етеді. Арманыма жеттім ау деймін мен, қыздар. Қыздар, қазір осы сахнаға бар ғой. Менің ғашығым шығады. Томбашка топ бетіне сипсиі басамын ғой қазір. Менің де ғашығым шығады қазір. Сенің ғашығың кім? Қуандық емес пе? Жоқ, қуандығым құрсын. Әбеке менің ғашығым. Ол қайсысы? Әбекен танымайсың ба? Танымаймын. Мә, Әбекен танымайды. Бойы ұзын, ең әдемі жігіт сол. Ұзын бойлы ең әдемі жігіт. Бұтыған саған қалай қарап жүрей? Бүшті, ең ішіндегі әдемісі, жігіттің төресі, ішіндегі қуандық, менің жаным. Ал сендер кімге ғашықсыңдар? Қуандық емес па? Жоқ, мен Нұрбекті жақсы көремін, жаным. Ал мен Алматыны жақсы көремін. Шіркін Алмат, келем саған самғап, өзіңді сүйіп тұрып, жұтып қойсам жалмап. Ал маған жігіттер көзімен қарасы болды. Алматыңды жейсің ба, жалмайсың ба, өзің білесің. Не? Саған айтамын, көрінген жігіттің мойнына асыла кетесің. Әбек қуандыққа жақындадыңдар ма? Шаштарыңды жұлып, лысый қылып, киімдерін пір-пір қылып. Сен маған неге тиісе бересің осы? Менен басқа қыздар жоқ па не? Көре алмаймын шымтар менің. Қойыңдаршы қыздар. Ол Алмат па, Нұрбек па, қуандыққа білмеймін. Мына әбекеге тисеңдер тура жүндеріңді бұрқ еткіздіремін. Қыздар. Мен бар ғой, мен Алматқа арнап ән шығардым. Айтып берейінші. Айтшы. Алмат жаным күнім, кездесеміз енді бүгін. Ақ төсекте кездесейік, бермес едім тыным. Оңбаған, ұятсыз. Осындай өлең бола ма? Біз ана қолдарын ұстағанға армандап тұрмыз, а сен? Фу. Қолдарын ұстағандарын білмеймін, мен көзіме қараса жігіттер болып, көзімен арба баламын, білесіңдер ма?
Мен сендер сияқты көзге қарап, қолын ұстап жүрмеймін. Менің жұлдызда бар ғой. Жеңше мен ағам маған квартираны кілтін тастап кеткен. Жанат пен Файыз. Соны квартираға апарам, иығыма салып алам қуандықты. Көк москвичке салып сүйреге апарам. Мына менің квартирамды байға шығып алам қуандыққа. Қыздар, қыздар, тұра тұрыңдаршы. Мен бар ғой, мен Алматының суретінің бәрін жинап, үлкен альбом жасап қойдым қыздар. Өтірік айтады. Алматының суреттерімен... Сурет дейді. Өткенде мен көргем, өші ата-бабаларының суретін жинап қойған. Иә. Сурет деп қояды. Сен маған қара. Біздің ауылға бауыржан шоу қонаққа келді ғой. Сонда мен гостиницада қонақта болғам. Сонда байқатпай ақырын Нұрбектің нәскиін ұрлап кеттім. Міне. Қайсы көрсетші? Талисман ұстап жүр көрсетші. Мынау ағаш болып қатып қапты ғой. Кен? Міне. Наски емес қой, мына мен сиыр болды ғой бұлар. Ойнадайын. Қылыш қой мынау. Ой, енді 1-2 ай бойы шешпе киіп жүрген шығар гастрольде. Не болды? Қыздар білесіңдер ма? Біздің де ауылға гастрольге келген кезде әбеке маған өзінің футболкасын беріп кеткен. Өз қолымен. Ол ештеңе емес қой. Мен бар ғой, мен Алматының тіс жуатын щеткасын ұрлап алдым. Мен. Кен, көрсетші. Көрсетші. Мен. Мен мына атын бек қоразбай айтты ғой. Қайдан алып қойдыңдар? Ятсыз кетші барам. Қыздар, сіздер білмейсіңдер ғой маған қуандық не сыйлағанын. Не сыйлады? Не сыйлады? Көрсетейін сендерге. Бұндай сендерде ештеңе жоқ, тек менде, менде ғана. Мына қуандықтық деп түсің ба? Қуандықтық жаным менің. Әй, қуандық мынадан 4 шалвар, 5 плащ тігіп алады ғой. Иә. Мына Нұрлан Абдуллиннің тұрсы ивлен мен. Бля, қайда біліп қойдыңдар? Ұятын шығарып қойдыңдар ғой. Ужас. Есіңнен айналайын Нұрлан Абдуллин басында. Қыздар, бүгіннен бастап біздің мейрамымыз болса да, қуандыққа бүгіннен бастап мен спонсор боламын. Концертке шыққан сайын костюм шалбарын әперемін. Көйлегін әперемін, галстугын әперемін, туфлиін әперемін, носкиін әперемін. Ал мен алып қойғам. Не алып қойдың сен? Не алдың? Мерекеден әбекеге мужской одеколон алып қойдым. Жуынған сайын іші бұрқылдап шыға береді. Мерекеге жазылыңдар ше қыздар? Ой, жазылмаймыз. Біреуіміз жазылсақ артынан 6 қызды тағы да жазғызуымыз керек. А мен Нұрбекке арнап бар ғой, 38 пар носки алып қойдым. Ал мен бар ғой, Алматыға түсіп отын щетка, содан кейін альбом сыйлаймын. Ой, оңбаған, ұятсыз. Бір тиын шығармайсың ғой. Мыстансың ғой, мыстан. Кетші қатып қалған. Өмір жармайды. Семьясы мен сондай ғой, іштегі жармайды ғой. Кет, подарка ала береді, ала береді. Осы отырыста отырсаң бар ғой, бір тиын шығармайды ғой осы. Қыздар, қыздар. Бауыржан ағаның өзі келе жатыр. Мама! Ужас. Памадамды қарашы, памадам кеткен жоқ па? Қандай памада, ей. Сендер Бауыржанға ғашықсыңдар ма, жігіттерге ғашықсыңдар ма? Енді запасной вариант дегеніміз ғой енді. Иә. Осы мінезіне сен Әлбайға шыға ма жүрсің? Запасной вариант, запасной вариант. Келе жатыр, келе жатыр. Қандай әдемі. Әдемі. Алмай қаға қуандық қой. Жоқ, жоқ. Жоғай әбеке ұқсайды бір жат, қарасыңдар. Алмат, Алмат қой. Тура Алматтың өзі. Сәлеметсіз ба? Аға, мен Амадас пайсыз бәне. Мен қолымнан сүйді, қолымнан сүйді. Саш, ұят емес пе? Иә, қайдан жүрсіңдер қыздар? А біз осы шоуға келдік. Концертіңізге келдік ағай. Шоуға келген адамдар мына жақта отыр ғой, сендер мында жүрсің. Біз артынан кіріп кеттік. Иә. Билет жоқ. Ағай, бүгін қуандық сахнаға шыға ма ағай? Әбекеш. Алмат, Алмат. Нұрбек, Нұрбек ағай. Шығады бәрі. Шыға ма? Жоқ, сендер не жүрсің сахнада? Біз соны солар күтіп жүрміз. Ағай, жігіттермен кездесейік деп едік. Концерттен кейін қуандықты жіберіңізші. Нұрбекті жіберіңізші біз. Алматыда, Алматыда. Бір рестораннан орын алып қойып едік, иә. Жібересіз. Жоқ, жіберуін жіберемін ғой. Мен олар енді жас балдар емес, олар ұстап жүрмеймін ғой мен. Бірақ дегенмен сендер білесіздер, олардың семьясы бар екен. Ой, мен тұрған енді әбекеге әйел жоқ. Ағай, семьясы бар дейсіз бе? Бәрінің бала шағасы бар ғой. Маған Нұрбек айтты ғой. Үйленем деп, үйленем деді ғой маған. Алматы айтқан маған. Ағай, маған қуандықтың әйелін көрсетіңізші. Жылып-жылып, сындырып-сындырып басайын. Жоқ, сендер қыздар былай істеңдер. Мен енді ол жігіттердің бәрі өздері үлкен-үлкен азаматтар. Мен оларға енді пәлен деп айта алмаймын. Сендер өздерің бар жолыңдар. Анау кулисаның артында тұр олар. Бірақ мына концерттің алдында нәрселерін бұзбаңдар. Ағай, ағай. Жақсылап сөйлесіп, содан кейін өздерің мен өздерің келісесіңдер ғой. Ағай, сіздің бала шағаңыз бар ма, әйеліңіз бар ма?
Жылдызда квартира дайын тур. Да. Рахмет айылдар. Квартира дайын. Рахмет, сендер сүйдүңдөр. Биз эмне концерт кылабыз? Агай, ана жакта ба балалар? Кошокондор аяктар. Агай, стоп көрүш тирли. Мен стоп көрүш. Болду ба? Мен да агай. Сен же. Мейли. Ола табигат менен асыкпайды сондай. Жигиттер, жигиттер кайда? Anda anda bu kızlar da var. Bar. Soja kabar verik mi? Yok yok da soja kabar da. Soja rahmet ağa. Rahmet sağ olunuz. Al. Adım kim diye? Ağzızım benim adım. Ağzızım desa ağzızım mı kesin? Kukuruğunu cünüz kut gibi mi? Tuhumuz ben sonday. Tuhumuz da var. Maman armiyan mı? Çok blandiyim ka maman. Blandiyim. Bir kaç? Niye mi? Abi kemen burnundan nesindir mi? Çok ha? Hı? Ondaydı boylamaz mı? Asa alıp barajatkan işten kez yok mu? Sen ta alsak dekimiz. Çok cana... Yendi oğan ayel yok da bir denge deyip duruyor. Çok yendi. Ha, niye sorup jatırsın? Joyn bulay sorup jatırım de. Özün bulay adam niye kesin? Bizim kızların bari. Sen de kelinceksin ba. Oy koyunuz. Baldan baldarın bar mı? Bar. Osu günge deyin aykalap jurduk deysin. Ha? Bir balamız bar. Sen jut bir balalıkka oksamaysın go jut. Joy birinci yönden birevi bar, ol çeşemin qolunda. He, bäse sonday bir deyi bar. Ara üçüncüsünü aytmağın da. Koyun üçüncü. He? Ağılda ajan kolunda. Ol mektep kezinde. Jaray, sen onları abeke bar. Eğer boydak bolsan, keşke kezisek de boydayın dövümde. Boydaklar ben kezinsin. Ya, sonday. Jaksı. Jaray dön. Jaksı aydın. Abeke, abeke bir şey etmen de sakınağa çıkardı. Davay. Figuranda sındırıcı vergin ekiniz. Ay ay da dayım. Özü ayelden bari sılığı dediğin nasıl koy? Ayelden bari sılığı dediğin bırak onun kay toçkiden karavudu bile gerek de bayat deyip de bana canından, aslından, üstünden kaydım. Sosyakta bunlar da bana bizim cigitlerde öz cürgün cüründe sel ötürü kayıt koyatma olu gerek boydak biz bana şakamı yoktup söz senin kaka koyuydu bu. Kep kakana kendinde. Ayel degen şimdi de sengiş. Sengiş kalk kopuk ister. Bana ayelder мейрамына бүгін мінекей байлықтарыңыз бала шағаларыңызды сүйреп кеп қалған екенсіздер мына апаларымыз әжелеріміз қандай әдемі қарындастарымыз жеңгелеріміз отыр келгендеріңізге рахмет сіздерге құдай денсаулық берсін аман болыңыздар әрқашан осы елімізде осындай тыныштық болып жүзімізден осындай күлкі кетпей тек қана осындай жақсы әзіл күлкімен кездесіп жүрейік басқа мына жан жағымызда болып жатқан бәле жаладан құдай сақтасын су жұтып жатыр жер жұтып жатыр құдай соғыс жұтып жатыр бірақ әйтеуір осы біздің қазақстанымызда осы көп ұлтты елімізде осындай керемет жақсы тыныш заман сүріп жатырмыз соның бәрі осы мына әйелдердің арқасы ғой деп ойлаймын өйткені әйел бір қолымен бесік тербетсе екінші қолымен жер шарын тербетіп отырады дейді сіздердің әрбір тілектеріңіз тілеген Құдайдан сұрағандарыңыздың бәрі сол осы періштелердің құлағына жетіп біздің елімізде осындай жақсылық болып жатқан шығар біздің енді қазақтың өзі мынау ырысы мол халықпыз ғой соған құдай өзіміздің ниетімізге беріп жатқан шығар өйткені ешкімге зиянымыз жоқ біреу келсе қабылдап аламыз соны өсіріп өндіріп жібереміз деген сияқты соның бәрі осы біздің еліміздің жақсылығы осындай жақсы бақытты елде өмір сүріп жатқан бізде бақытымыз сондықтан да осы мына аналардың мейрамы осы жерде отырған қыздардың мейрамы құтты бола берсін өйткені мынау еркектер өзіміз былай мен ойланып көремін де егер дүниеде әйел болмай бүкіл дүниенің бәрінде тек еркектер тұрса оны ойлаудың өзі қорқынышты мысалы үшін бір бес секунд ойлап көріңіздерші дүниеде міне осы жерге мысалға өңкей еркек отырса қазір мына жерде енді мынау өзі әйел деген еркектің өмірдегі стимулы дейді ғой осы әйелге ғашық болғаннан махаббаттан туыла деген барлық нәрсе даже енді адам өзінің мына үсті басының өзін алған кезде жеке басын алғанда сол әйелге ұнау үшін әйтеуір сақалын алып шашын тарап киімін үтіктеп таза жүріп сол бір
kızga kaşık boğun kezde, jas kezinde, jigit kezinde. Sol kızga onasa meken dep jüret. Sodan ol kızga bir bir sıylık alıp bereyin deydi. Ol sıylıkta tegin işkin bermeydi. Sosun onun yengbektenip, akşa taup, sonu satıp alat. Sonunda karab olsanız, erkekte yengbekke terbiyelegin de ayel bop şıga degen. Bunu kazı verseniz, özü bayağılık neresi ayelge baylanıstıp durat. Sonundan da mına ayelder, onun içinde mına bizdin Kazak'tın ayelderi, sizlerin kendi jöndörünüz bölük. Мына енді айтып жатады ғой, біреулер айтады мысалға, ойбай, не дейсің, немістің әйелдері күшті екен, біреулер айтады, француздар күшті, біреулер американка күшті, біреу ағылшын күшті дейді, біреу өзбекшкалар күшті дейді. Енді әр халықтың өзінің әйелдері күшті шығар. Ай, бірақ енді біздің қазақтың әйелдерінде күшті әйел көрген жоқпын мен осы күнге дейін. Өйткені біздің әйелдеріміздің өз о баста Құдай өз туғаннан дүниеге шірет бала болып келген күннен бастап өзі Құдай сол әйелдің пешенесін жазып қойған. Енді бүкіл дүниедегі жағы әдемілікті де осы қиындықты да осы әйелдің басына үйіп төгіп берген ғой. Біз еркектер өзі қарқып жүргеніміз шамалы ғой, былайша айтқан кезде. Кеше ғана мынау рыночный экономика дегенге кіріп кетіп ек, еркектердің бәрі үйде жатты талтайып. Әйел байғұс базардан базарға, ана жағы Турция, мына жағы Қытай. Біздің мына соңғы кезде бала-шаға туылудың өзі азайып кеткен, соған байланысты мен деп қалдым. Өйткені әйелдер бала-шағасын күйеуін бағамыз деп, сонымен анау muzday sementin üstünde azının keşke deyin bazarda turamız deyip tizelerine suğuk ötüp tağı da baskalar o ana Kıtay'dan yolunda avtobuslar sınıp kalkıp ketip sonra buna semeye karagı uvaktarı demeyi sütüp de biraz cahdeler bu kaldı. Bırak endi Kuday Kaşkoğun bari artta kaldı kelecatımız. Bizim buna Kazak'tın ayelderinin ana buraya ötkün de ayıcadır. Oy buna orsları ademe deyip sonların ayakları tüzü. Bizim Kazak'tın kızları sonra ayakları kıyısık okulet. Boyları pekene yok kilit deydi. Ben dedim ey sen onu oruçların üstünde birden artık bir şey deneydi kulak basın. Kazak'tın geleceklerinin üstüne bir gamazana Kıtay'ın tavarını artık koysan da ayak kıyısayı alıp burk bete veredi. Kuday var. Bana tatra deken meşne var. Bana cükü çok kızda ayağı bit cüretti. Cük basılgan kızda tüzülmedi miydim? Біздің қыздардың ара үстінде жүк салған сайын аяқтары түзілмеді мүлі бастайды. Өйткені біздің өз қыздарымыз сондай өз жұмыс істеуге арналған ба деп кейбір кезде өзім ойлаймын. Ол өзі әйел болып келгеннен кейін шынында да өзіне лайықты бір жұмысын істемесе, өзіне лайықты бір жағы әйелдік қызметін атқармаса өзі шынында да қиын ғой. Қазіргі заманда әйелдер көп жұмыс істемейтін болды. Қалада бәрі дайын, ана кнопканы басса кір жуылып жатыр, мына кнопканы басса табақ аяқ жуылып жатыр деген сияқты. Содан кейін енді баяғы біздің апаларымыз есіме түседі, мысалы үшін баяғыда өздері сол тезек теріп жүріп баласын туып қалып өздері сол жерде кіндігін кесіп белін байлап қайттан қабын арқалап баласымен үйіне келіп жатқан шіркін заман сол кездегі біздің апаларымыздың мықтылығы. Нағыз татырлар солар болған ғой. Мына қазір енді жайлап Запорожьеге айланып барады енді. Бірақ соның бәрін енді қазір мына белгарай қайттан бұруымыз керек, қайттан келтіруіміз керек. Мысалы үшін мына әйелдің дейді өзі бұл өмірде жүріп ертең ана жаққа барғанда любой әйел пешке барады екен. Өйткені оның бүкіл жұмысының бәрі пешке баратын жұмыспен жаңағы пара паралап не алғанда есептегенде. Мысалы үшін дейді әйелдің даже бетін жуғандағы тамған судан періште жаралады екен. Соның әр тамшысынан періште жаралып сол жаңағы үйді қоршап қолдап бәле жаланы жолатпай жүреді екен. Осындай тыныш заманымыздан Құдай айырмасын деп бүгін сіздерге арналған әдемі концертімізді бастаймыз. Жақсылап дем алып күліп ойнап қайтуларыңызға тілектеспіз. Рахмет. Көңілдерді көктем етіп дала гүліндей жайқалатын мақтанып біздер айталатын әйелдер деген жан қанаты ерлердің жалғыз махаббаты әйелдер деген қазына ғой шаңырағыңның салтанаты әйелдер ай армандар ай жүректе жүр боп қалғандар ай шырағы болып шаңырақтың
Жарығы болып жанғандар ай, әйелдер ай, әйелдер ай, армандар ай. Әйелдер ғой, берекеміз, бақытымыз, мерекеміз. Сендер бесін тербетсеңдер, біз сендерді тербетеміз. Қыздарға көңіл суытпаймыз, сендерге сөз жуытпаймыз. Жер бетіне сыймай келіп, алақанында ұйықтаймыз. Әйелдер ай, армандар ай, жүректе жүр боп қалғандар ай. Шырағы болып шаңырақтың, жарығы болып жанғандар ай, әйелдер ай, әйелдер ай, армандар ай. Әйелдер ай, армандар ай, жүректе жыр боп қалғандар ай. Шырағы болып шаңырақтың, жарығы болып жанғандар ай. Әйелдер ай, әйелдер ай, армандар ай. Қайда асығып бар жатырмыз? Бақыт асығу керек. Бұл өмірде бәрін қамтып қалу керек қой. Мына өмір. Тура өлетін адам сияқтысың бар ғой, құрсыншы. Бақыт, возможно, өліп кетсек қайтесің? Құдай сақтасын. Ей, сол үшін мына өмірде бар ғой, жанып тұрғанда жанып қалу керек қой. Жұлқынып алып қалу керек қой. Мына өмірдің өзі бар ғой, темекіні шексең де шекпесең де өшеді, сүнге жанады. Сол сияқты жанып тұрғанда жұлқынып жанып қалу керек қой, бақыт. Сен өзің бір пәлсапа соғатын болыпсың ғой. Пәлсапа мәлсапаңды білмеймін бақыт. Өмір сүргім келіп тұр ғой бай. Саған не болған? Саған не болған? Жүру керек қой бақыт, жүру керек. Шынды ма? Енді жүріп жүрміз ғой бар, жұрттың бәрі жүріп осында отырған. Ешкім омалып отырған жоқ, бәрі жүріп жатыр әйтеуір. Бақыт, сен қалай жүріп жүрсің? Кәдімгідей. Қалай? Жүрем кәдімгідей. Мен кейде бар ғой, автобус күтіп тұрамыз ғой. Мен анау келмесе күтіп тұра бермеймін, жаяу жүремін де кетемін ары қарай. Сөйтіп жаяу жүре бер. Мен саған жүргенде жігіттермен жүру керек деймін. Жігіттермен. Жігіттермен жүргенде жүріп жатырмыз ғой олар менде. Құдайға шүкір. Сен қалай жүріп жүрсің? Кәдімгідей. Сен кіммен жүріп жүрсің өзің? Кіммен болғандас? И дұрыстап та жүріп жүрген жоқпын шыны керек қой. Әлдене жүріп бар ғой иә. Әйтеуір сенде біреу бар иә. Бар болғанда өзің таныстырған өткенде ғана кісі ше бизнесмен. Былай звондап тұрады. Бір ақ рет бардым свиданиеға ше. Мә, анау күнгі бір неделе бұрын таныстырған жігітпен әлі жүріп жүрдің ба? Жоқ, дұрыстап та жүріп жүрген жоқпын деймін. Ей, бұларды ауыстыру керек қой, ауыстыру керек қой. Ей, бір мына киімді жуасың ғой, күнде ауыстырасың, күнде жуасың. Мына еркектер солай ауыстырып тұру керек қой. Ей, бұларды жуу тұрмақ бар ғой, реставрацияға келмейді ғой. Кімдер, еркектер ма? Еркектер. Ей, сондықтан да бұларды ауыстырып жүру керек қой. Қойшы. Қалай жүремін, қалай жүремін дейсің. Мына боранды күні қайтесің, жауынды күні қайтесің, жаңбырлы күні қайтесің, зарплата алмай қаласың уақытында, ақшаң жоқ болып қалады, не істейсің сонда? Ей, сол уақытта керек қой бұлар. Ағашқа аққан қалай деп қоясың, болды өздері әкеле береді. Қойшы, қайдан сенде бар ғой. Қалай ол? Білмеймін, бар ғой, өзі бар ғой. Мә, телефон шырылдап жатыр. Мә, біреуі шығарып отыр. Кім? Кім? Нефтяник. Қазір. Алло, сәлеметсіз бе? Жақсы. Иә, сол күйбің-күйбің тіршілік. Сол үйде отырған қайда барады дейсіз? А? Сіз Арабский Эмиратқа кетіп барасыз ба? Мә, қандай бақытсыз. Ту, біз де барар едік. Біздің бірақ сол зарплатамен қай жаққа барасың? Үйден де шыға алмайсың ғой.
Ne deyit? Mağam bilet alıp koydunuz mı? Oy ba, jok. Jok. Siz ben bargan koy bay, men için bir ganibet koy. Kazır ışık köteledim koy, bırak endi mınav. Sol mende problemi tuu, aytayın desem sonday ıngaysızdan tuturum da. Ayta bersem özünüzdün de jumusunuz köp. Ne koy, endi aytsam, ayta salay, ne anav. Bir kredit alıp edim koy, soğan 5-6 mın dolar gerek bop tır da. Ya bugün... ya bilem koy, siz üçün tük demez. Siz... ya siz şotka udara salasız mı? Oy, rahmet, ereke, rahmet. Ya, onda men ere, Arabski Emiratağa dayındala bire, ne? Ya, men kazır, ya. Jaray dağa. $5,000 çotka laktırış verdi. Arabski Emiratağa şatın bulduk mı? Gördün mü? Pəliyesi ne? Ana kısı oylanbay bire saldı mı? Tateğin pəli oy. Nasıl ай сен осын оқуын оққан пәлесің ғой деймін. Ойбай, бақ, бұл өмірдің өзі оқытады ғой. Бұл еркектер бар ғой, әр институттың мұғалімдері сияқты ғой. Қойшы. Бұлар өздері жылатады, өздері күлдіреді, өздері үйтеді, бүйтеді, сөйтеді, сөйтіп ана лабораторияға қана тышқандар сияқты тәжірибеге түседі де, олар қалай түскендерін білмей қалады. Кетчат тышқан деші бар ғой. Әй, тышқандар бақ, көжектер сияқты. Сондықтан да бұларды ұрға лапшаны іле беріп, ақшаның мойындарына іле беріп, алу керек, алу керек. Ай, қалай ала бересің? Айттым ғой бақыт, сондықтан да төртеу. Төртеумен жүре беру керек қой. Қойшы, төртеумен бірдей үлгермейсің ғой, мен мысалға үлгермес едім. Ойбай, бақыт. Төртеуге дейін ана, мынау кәкір шүкірей. Телефонға ақша саласаш, квартплатаға төлейсеш, әй, бүйтесеш, әй, ана, базарға берасаш дегендер көп қойғанда. Ал енді төртеумен не қаласың ғой? Қара көз. Сен сонда бәрімен... Әй, бақ, бұлардың бәрімен не болып соншама? Жақындатпайсың ғой. Жақындатсаң болды екі күннен кейін ауыл уақ бір жоқ болып кетеді. Сондықтан қал жақтан ұстау керек та. Иә, ойбай ауырып қаласа, ойбай ағашқа кейін. Иә, сол деп сөйтіп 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 сөйтіп. Алыстан ұстау керек қой. Сен телефоныңа тыным жоқ ғой. Мен де бір сотовый алып едім, ешкім звондамайды маған құрсын. Бұны сразу алуға болмайды ғой. Сразу алсаң қадірің кетеді. Ойлансын, ойбай неғып алмай жатыр екен, ойбай неғып, бұл не болып қалды екен бұған, ауырып қалды ма екен, не болып қалды екен деп. Тем более бір ғой жадный адам да, бұлардан алу қиын, сонда да осылай керек. Қазір. Алло. Иә. Ой. Иә, рахмет. Күнде шақырасыз, бірақ шақырғаннан бір пайда жоқ сияқты ма дегенім ғой. Иә, не дейді? А? Сағындым дейді. А, мен де сағындым. Аха. Ойбу, сізбен баратын едім ғой. Қай жаққа барсам да Шымбұлақта жүр, Шымбұлаққа шығып кетемін ғой мен қазір. Бірақ сол кетейін десем, Құдай-ау, сол аяғымда туфлиім жоқ. Қай жақтан шығамын мен? Иә. А? Не ғой? Жоқ, мен сізден алмаймын ғой, алмаймын, жоқ. Мен қазір подружкамнан қарыз ала саламын да, сонан кейін ала саламын. Не, размер... сол... 37 ғой размер. Иә, жарайды онда, алсаңыз аласаңызшы, жарайды, алсаңыз өзің білесіз, алсаңыз да алмасаңыз да өзіңіз білесіз, иә. 37, иә, 38, 37 ала бересіз ғой, ха-ха. Жарайды, аха, күтемін, аха. Не дейді, не дейді? Ай, туфлиді көтеріп әкелетін болды қазір свиданияға. Қойшы, ана еркек па? Сонда свиданияға туфли алып келейін деп тұр ма? Бұнымен қалай сөйлессең де бір артыңнан қалмайды. Қалай, кет десең де кетпейді ғой. Бір жағынан бар ғой, бір түрлі сияқты дейін маған бар ғой. Свиданияға туфли алып келген. Мен өзім барғандай гүл алып келген жігіттерді ұнатамын бар ғой. Керемет емес пе, гүл алып алдыңда кетіп. Ол гүл деген немене бақта? Бір буда шөп. Екі күн тұрасың ғой солай. Өмірдің өзі де сондай солай. Мына гүл ұстаған еркектерде ақша бар дейсің ба? Қалталары пустой бұлардың, ештеңе жоқ. Жоқ. Мәселе ода емес, қара көз бар ғой. Адамның адамда деген бір сондай бір көңіл болу керек қой. Енді бұл көңілі көңілі ақша қой деп жүр енді сонда. Көзің жаңа шығып жүр. Қойшы, сонда да сенің ана еркегің бар ғой, қара көз. Нағыз еркек емес, мен саған айтайын. Енді кім?
Ойбай, қара, сіз әйелі бар ғой, еркек пе? Бар. Міне қара, оның семьясын алдайды ол бірінші. Жана бала шағасының аузынан жүріп саған гүл, білмейсің не? Туфли алып келеді. Енді қара сол дұрыс па? Мен болсам ана туфлиді кимес едім. Мен қара, қалай киім жүресің? Көз алдына бала шағасы елестетіп тұратын сияқты ана. Бақыт, сол гүл, аялар, анаға деп жүр сол. Бұл еркектерге айтып отырмын ғой, тек қана ақшаны ілу керек деп отырмын. Бұл сені алдайды. Әйелін алдайды. Басқа біреуге қарайды. Саған бермесе де басқа біреу алады да кетеді. Сондықтан да өзімізге кетсін деп жатқаным ғой. Алысқа бармай өзімізге ала берейік деп жатқаным ғой. Бір жағынан да бар ғой, сенің бұл айтып тұрған дұрыс сияқты. Конечно, дұрыс сияқты. Бірақ енді олар қолынан келетін адам болмаса, мен мысалы қолымнан келмейді ондай бар ғой. Қолымнан келеді. Бірінші мен де сөйтіп аламайтыншы. Сенің қаның үйреніп кетеді, сенің өзің алғың келіп тұрады. Звонда сенде. Мен қолымнан келмейтін сияқты бір түрлі бар ғой. Келеді бағыт, айтып отырмын ғой, енді үйреніп кетеді. Кімге звондасың екен? Бір кісі бар, коммерсант бар ғой. Жақсы кісі. Соған звондай, иә? Мен көрдім ба қателік сені? Неге? Менің телефонымнан звондайсың. Неге мен өзімнің телефонымнан звондайсың? Айтпайсың ба? Әй, бақыт қайдан звондарсың? Той бұл, подружкам телефонымнан звондап тұр, телефонды өшіріп тастаған ақшам жоқ дейсің ғой. Сәтен пәле ғой. Сізге пәлесіңе. Кастыратын. Алло, әлеке, сәлеметсіз ба? Қалыңыз қалай? Мен ғой бақытпын. Анау подружкам телефоннан звондап тұрмын. Менікінің ақшасы бітіп қалды. Сол, өзіңіз қалайсыз? А? Қойыңыз. Қашан? Қанша керек? Мен қазір сұрап көрейін подружкам. Ақша бар ма? Қарызға бере тұрасың ба? Бір аптадан соң қайтарып береді. Жындырмысың сен, а? Жындырмысың? Басың істей ма сен? Әлеке, ақша да жоқ, тас та жоқ. Вообще звондаушы ғой, мына телефонды ұмыт. Мәсі ба, ұят емес па? Ана қызды жақсы кісі ғой. Адам кесіп тұр. Бұны не істейсің сен, бағасың ба сен? Жоқ, ана бүкіл КамАЗ-дардың товар алып кеткен, тонап кетіпті. Маған сенің жалаң ашқасың. Мен жындырсың ғой сен. Өзің берейін деп тұрсың, менің өзімде түгім де жоқ қазір. Әрең алып жатырмын ғой бұларды. Бір аптадан кейін қайтарып беремін деп отыр ғой енді. Бір аптадан. Қолдан наоборот өздеріне звондау керек. Алу керек бұларды. Бұл еркектер бар ғой, мал сияқты ғой. Телефон тағы да шығады. Кейде мал сияқты, кейде бала сияқты. Алда қойып, ой ағашқа, сізден артық ешкім жоқ па? Десең болды, өздері құлайды ана жерде. Особенно шалдар құлайды ғой. Шал демек, шалдың звондап жатыр. Шығар, қайттан звондап жатыр. Ағашқа деп қояйын мен бұған. Алло. Әсәлеметсіз ба? Жаман ауырып тұрмын ағашқа. Ау, а? Иә, сол күйбің-күйбің тіршілік қой. Не істеп жатыр дейсіз ба? Не істеймін мен, сол үйді пол жуып жатырмын. Аха, кір жуып жатырмын, пол жуып жатырмын. А? Мені бір жерге шақырамын дейсіз ба? Ойбай, ағашқа. Мен сізбен қазір ақпаратын едім ғой, бірақ енді мынау мә, жаңбыр жауып тұр екен далада, пальтомды жоқ қойстым де. Аха. Жоқ, не ғой, не ғой, 48, аха. Мә, ағашқа, сіздер жақта қалай, жаңбыр жауып тұр ма? Күн жылы? Біздің жақта қар бұрақ бітті, масқара, алай дүлей боп бітті. Иә, суық болады деп, замырыске болады деп отыр 8-нен кейін, иә. Одан да шуб алып бере саңыз сразу. Иә, аха. Жарайды, онда өзіңіз біліңіз, енді пальтоны да шубанды аламын десеңіз енді. Жарайды, суымға дейсіз бе, қазір келем аға. Жарайды, аға. Не болды? Шалың шақ-шақ-шақ қылады ғой. Есенже, өтірігіңе сене қойды ма сонда? Мен өтірікті шындай қылып айтамын ғой. Ай, қойшы. Бақыт, бәрі құрсын. Бәрі шубада кедік, бәрін кедік, бірақ оған қарын ашты, тамақ жейді. Ресторанға барып тамақ жейік. Ақша жоқ. Зарплатамызды бермей жатыр біздің. Зарплата не аласың, ақша не аласың? Анау мені таныстырған бизнесмен бар ғой.
Соған білдей бір анау ресторанның бастығы ғой, давай соған звандады. Ойбай, қош мен оған звандамайын мен. Ей, бақиын кісі ғой, мен оны қысылам ондай кісімен. Қош звандамайын мен. Ей, үлкен кісі құлап отыр ғой алдыңда, құлап атқанда көтеріп асайш. Қош, керек емес мен звандамайын. Звандамайын, қандай звандамайын, қара көз. Ренжіме, звандамайын. Ей, онда өзім звандамайын. Звандама деймін, қара көз. Мә, если звандасаң бар ғой, мен сені іше сөйлеске. Асеке? Ия, ия, сол бақыт екеуміз жаңа әңгімелесіп сізді сөз қып дегенде, ия? Бақыт қасымда тұр. Ия, ия. Ойбай, сағынатын болсаңыз енді бір телефонмен звандамай, міне, мейрам келатыр бірдеңке, бір подарка, подарка, мадарка деген бар ғой, соны бермейсіз бе? Жай телефонмен сөйлесе бергенше. Ха? Ай, размерің сұрап жатыр, қолың сұрап жатыр. Асеке, екеумізге де 17.5 ғой. Ие, ие. Ой, бұл қайтесі біздің үйгеге? Біздің үйде не, телевизор да жоқ, зергіп, бекер ішіңіз пісіп кетеді. Одан да сол ресторанға барып отырайық. Ойбай, бақыт қасымда тұр, қазір ұшам деп тұр. Бармай не, қарап. Қазір, жарай, жарай, күтіңіз аға. Мә, адам ескесін бар, ғой қарап өз. Не болды сонша? Кетті ресторанға. Бармай не ресторанға қарап өз, не болды сонша? Сен сонда мен шалға сатып тұрсың ба не 200-ке? Ұялмайсың ба қарагөз? Сен мені кім деп ойлап жүрсің вообще? Бақыт ешкім деп ойлап тұрған жоқпын, бірақ екеуміз де бриллиантовый сақина киіп алдық. Керек емес, рахмет маған сақинаң. Қарагөз айтпады деме бар ғой, дос жылатып айтады. Өстіп жүріп бір күні бір демеге ұрынасың бар ғой, мен саған айтпады деме бар ғой. Вообще мен сенімен араласпаймын да сөйлеспеймін не маған. Бақыт қоймай мені. Е, бақыт. Мә. Бақыт. Жүр онда сол гүліңді алды. Қай жақ, қай жақ. Мылтық үресең өзің атады? Мә, мынау кім болды екен? Алло? Банкіден? Не дейсіз? Менің үйім банкіге өтіп кетті? Ойбай, не дейсіз? Әлекеңіз ондай жүр. Мә, недоступен. Мә, мыналардың бәрі. Мынау да не зоны дейді. Мә, мыналардың бәрі қайқы жоқ оқып. Мерекелеріңіз құтты болсын. Жылаған мен енді орнына келмейді. Немен десін жылайым енді. Құдайға шүкір енді. Ауылдағы үйім тамаша еді. 8 бөлмелі еді ғой ауылдағы үйім. Әр бөлмесі даладай. 20-30 үй жер. Жекеменшік әдегенде бірінші бастап мен шығып кеткен болатын. 10 гектар жер алды. Содан ектік, көшеттің бәрін аямадым. Енді анау сақтүйек алша өрі неңізді айтпағанда 100 түп алма, 100 түп абрикоз, 30 түп жаңғақ, 45 түп өркеккем, 60 қой, 12 сиыр бар еді. Ақтөс итім. Ақтөс деген қандай ақылды ит еді. Түнде қораныңыз өтеді, күндіз бақта жүретін болатын. Жәм жақсы болып жатқан. Жеміс беріп мінекей 2 жыл болды. Тура иіліп тұрып түседі жеміс жидек деген. Ол бір күні үйге келсем, әйелім пышағын қайрап отыр екен. Болды енді жетеді дейді. Әбден шыдамы таусылған екен. Мынау енді сиырыңды сауып, өрік алмаңды санап отыратын жағдай жоқ шаршадым. Көшеміз Алматыға дейді. Сол ауылдағың бәрі Алматыға көшіп жатқан желісі соғандар деген болу керек. Баланы да Алматыдан оқытамыз, бәрін сатамыз, Алматының ортасынан ойып бір үй аламыз, деді. Қайтесіз енді, айтқаннан кейін әйел адам айтқан соң болады ғой өзі. Мен әйелім айттым ол болады. Саттық бәрін. Жаңа дүниенің бәрін осыдан аламыз деді ғой. 60 қой, сиыр, бақша,
Ақтөс итті де сатып жүрдім ғой мен. Әлек. Түгел саттық. 9000 доллар болды таза. 9000 доллар болды. Содан енді Құдай тамақ беріп кетейік дедік. Ағайын туыс бар көрші ғой. Құдай тамақ беріп едік 400 доллар кетті. Одан Алматыға 500 доллар кетеді төлеп келдік. Соң мен Алматыға 8100 мен таза келдім. Жарайды дедім. Алматыға келсек, үйдің бағасы сорлы деген 20000 доллардан жоғары тұрады екен. Үйдің сорлысы деген. Оның үстіне ана бір кішкентай ғана кіретін жер, үйдің жартысы ма, бір жарым, екі бөлме болмай қалған бір деме. Елдің әңгімесін тыңдаса, ойбай үй арзандайды болып жатыр. Қуанып кеттік әйеліміз екеуміз. Бір-біріміздің бетімізден сүйіп, кішкене күте тұрайық, пәтер жалдап дедік. Енді ауылға қайтадан қайтпайсың ғой. Ауылға қайту деген өлім. Мінекей. Содан қымбаттау екен енді квартира. Шет жақтан арзан жалдау жерді іздеп, аэропорт жаққа бардық. Аэропорт жақта енді бір жарым бөлмені тап, сол пәтер жалдап тұрдық. Енді қорқады екенсіз. Бұрын ондай дауға үйренбеген, ана біздің терезе, жатқан үйдің терезесінен, ана қонатын самолеттер тура біздің терезеге қарап шығады екен да, терезе жатқан кезде. Ойбай, ойбай, тұрыңдар деп жүгіріп далаға шығамыз. Самолет қонғаннан бері қайтадан кіреміз үйге. Ұйықтап жатсаң, самолет көп ұшады екен ғой деймін. Бір түнде 5-6 рет тұрамыз. Жүгіріп далаға шығамыз, самолет қонды ма, қонды, анықтап қараңдар деймін. Әні кіріп жата беріңдер дейміз. Сөйтіп жатамыз. Хозяйнымыз түрік әйел. Оптым бөтелке алып, оптым бөтелке өткізеді. 150 доллардан тұра беріңдер, сендерге арзандатып берейін, тек маған көмектессеңдер болды деді. Ойбай, мақұл бізге де керек сол ғой. Содан бөтелке жуамыз күнде, әйеліміз екеуміз. Басында 1-2 күн бөтелке жумай жүріп ағанбыз енді. Бекерге өзіміз сауда жаса берек ақырын деп түнімен отырып мантып түйгенбіз. Аэропортқа мантып сатайық деп 700 мантып түйіп, әйеліміз екеуміз дәу екі кастрюльді салып аэропортты аралап шықтық. Алматының адамдары мантып жемейді ау деймін деген. Бір мантып өтпеді. Екі кастрюльді көтеріп алып көк базарға келдік. Тегі амайды енді. Өзің алатын адамдары бұны ма тегі. Әйтпесе мантып тегі дәмді болды. Содан өзіміз жедік. Қазайымызға бердік. Бөтелке жуғандарға береміз. 4 күннен кейін тегі манты мына жерге келді. Қалған бір кастрюльден апарып мусорға төктік. Жылап жібере жаздадым. Қайтеміз енді. Содан шылқылдаған судан, сыңғырлаған бөтелкеден 6 ай тұрдық. 6 айда 900 доллар, ішіп жегеніңмен 1200 доллар пішті болды. Ана балалар ауыра бастады енді. Соны айтты тұрған әйел, егер бөтелке жумасаңдар онда басқа квартира іздей беріңдер деп. Сөнінген үйдің бағасын бір білсек, аспанға кетті үйдің бағасы. Айланып айланып, арзан квартира іздейміз деп бұрындайдан бірақ шықтық. Өзімізбен азды көпті, сол көрпе жастығымыз бар. Соны ауылдан алып келген бір велосипед, бір шана бар. Енді балаларымыз ешкімнен кем болмасын, Алматының көшесінде велосипед теуіп, қар жауса шанамен сырғанатамыз деп келгенбіз ғой. Көрпе жастығының үстінде шанамен велосипед шатып байлап бұрындайға барып, 12 сот үй жер екен. Екі этаж коттеджде Қарақалпақстан келген бір оралман ағам екен. Сол сөз тұрады. Алдында бөлек жаңадан көшіп келгенде салған болу керек 3 бөлмеліне. Сода біз тұрамыз. Арзандатып берейін 150 долларға деді. Тек көмектессеңдер болды деді. Ойбай мақұл деді. Бізге де керек сол еді. Кіре салған кезде мына бөлме, сөрге көрпе жасы жинап қойдық. Оң жаққа кіргенде біз жатамыз. Сол жағы монша. Моншасы круглосуточно істейді. Соған күні кешке шейін мен отын жарам, әйелім екі қызбен су тасиды. Қыздарымыз қайта кішкентай, біреуі 7-те, біреуі 5-те. 8-ге келгенде бірақ береміз дедім мектепке, тек асықпайлар. Содан мойыншаны жағамыз, ой, мойыншаға неше түрлі адамдар келіп түседі екен ғой. Көрмеген неміз жоқ енді. Оқыс оқиғалар көп болды енді. Әуелі шыбаған еркектер удаймас, жалаңаш біздің бөлмеге кіріп кетеді. Орамалға сүртініп, асықпай, суық шай ішіп, темекісін шегіп, шығып кетеді. Оған үйреніп қалдық, үндемей де қоямын, көрпені бүркеп алып жата береміз, тап етпейміз. Сонымен шығып жатып, кіріп жатыр, әйтеуір. Біздің де орамалға сүртініп кетеді, әйтеуір. Ертең суын жуып тазалаймыз. Сөйтіп жүргенде мойша өртенді. Сотқа берді бізді. Біздің көрпе жастығымыздың бәрі кетті. Сол күні қайта кілем мен панасын жайып қойып едік, далаға сол екеуі қалды. Шанам мен велосипед қалды. Сонымен күнде соттың алдында адвокатқа бердік, милиция балаға бердік, анаған бердік, мынаған бердік. Ең соңында оралманаға 3800 доллар төлеп бердік мойыншасына.
Oral men ağa moçası bizim ağıldağ üydön kımbat boldu. Kaytemiz endi. Bir jögül üydü ustadık, bagajı var. Kilem men palas üstüne koyup, velosiped men şanan çatıp baylap, aralap aralap uzun ağaçtan bırak çıktık. Uzun ağaçta endi üy jaqçı boldu. Kız aytı, tegin tura berindir dedi. Oy kuanganımız ay. Basında iki gün çok kilemdi jayıp, üstümüzge palas şamılıp jattık. Sizinki çok koyun, kiyim men. Sütü verdik bir körpe jastık verdi. Şimdi ülkeyen kemperi var eken. Ana Ors kemper, Kiyobalar özlerimden birge turaydı eken mi? Kemperge karasanlar oldu dedi. Oy bu oldu, karaymış, karama tıptı jaksı. Arzan bosa oldu. Kemper endi pamitti jaksı, akılıyesi duruş. Tamakı da jaksı apit dedi. Tamak jaksı şed, as kazan jaksı. Tek iki ayağından jıranmaydı, tösök tartık bağı. Sonra endi taza juğuğa kırstık. Künde kemperde juğundurup çayındıramız. Tamak şıkkene gen 20 minuttan gen buldu, dayın oturamız. Kündüz tünü talağa tanısıyımız. Hacemege jasamağa jasalıkta, ay dalada bir tanımaydın. Oğuz kemperge jasadım bu. Ay vay ay. Atın kimde sorakan aldım da. Kostya dey sağım ben, onayla. Pamintli jasakın, tünde Kostya, Kostya dek ben da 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 şiastım, karık duram. Sonun apar, çılkıldatıp artın juvamız. Ben juğanda taza juvam. Kaytmese bir özüm dere tamağanday bir deme bop duram da. Şahsına juğup, çarıkırat, bakıp jatkızamız. Kim de tamak soraydı, tamakım ber. Sütüp jürgen gözde ayelim bir ängimes tıptı. Ay os kiyoğun jolun baylap tastağın, jolun aştırmasan bulmaydı dedi. Son boy vermeyim en ayelim, jana Almatta bar eken koy, köp eken koy sizlerde. Barıp okutkan eken, biraz narselerdi beripti. Bol den jol aşıl, jaksı bol dep. Ayelim kuangandan 100 dolar bergen eken, endi 13 gün kelesindir dep. Men ayelim 1300 dolar pişti boldu. Jol astırganga. Al jollaryna asılıp degende kesek kemper tonqay bölüp. Bir jağı quwandık, bir jağını isteymiz. Çırak jağıp, aydalağa barıp, kemperdi gömdük. Kiyindirip ne dedi eken bularda? Özümüz endi, özüm kırsın taza. Endi äwweli kızı quwanıp ketti. Oypırmay ana juwgan jerimiz äppak bolup ketti dege agarıp. Tegiz taza juwadı ekensiñdär dedi. Endi juwmaganda osunday bolat dedim. Tap tazağı var ajemizde jat kızıp üyge köçök rahmet senderge jaksı adam ekensiñder endi kemper ketti sender de endi akırın kete bersiñder bolat dep sodan emne isteymiz akşanı sanasak kamap akşa özü Almatıga birdeme alamız ekpesek kança marşrut bor soñ bärin oturup çıkamız mana bir ar bir jürgenge de köp akşa ketedi eken dımbıganmadı bulay aytkanda kayran 60 koyum, 100 koyu bulatın edin koyu gazır. 12 sıyırım, 20 sıyırım. Ahtöz ıslaytsanlar. Ahtöz barım ekin gazır. Esim ötüsü, esim, jüreğim, el jirep de jılap koya verim. Oğuşa çıkıp jılaytın yerde yok de, kaptağın adam men masine. Ayelim ait dendi, Bişkek'e getemiz dedi. Bir Sırdarya'da uy arzandap jatır degen de estik balım. Ömür bir uylar edip, jok oyakta su alıp jatır, kerek yok de. Bişkek'e varım ben de ayelim ben bana şağım tasıp kayda varım. Kayın jurtum sonunda duralım o. Ağılığa varmaysın, Almatı mınav. Akşa degen nöl. Sonra da aftabı kızalık ekim. Paputu'ya ala gitse soyaktan kaynakalarımdan alıp tölüp birim de net durum yedim. Sonra köp jükümüz yok, bir velosiped ben şanamız var. Al endi ağayın sauvuğunuzlar endi. Ağıldan köşüp gülüp nerge aytarım. Senin birinci bağını bül bap, ayıp sağ ol bağı üyüt satmayak koysa da dursakın. Al aman bunuzlar, hoş bol Almatı, iştenge kalmaktı. Kettim ben Bişkek'e. Hoş bul Kazakistan. Rahmet. Добрый вечер. Вы кто? Встречающие? Да. Вы стоять здесь. Ой, мама. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы, оказывается, наш земляк. Здравствуйте! Попробуйте, пожалуйста. Проверь. Съедобный? Съедобный. Ой, я очень рада. Все. Что за бордель? Что за бардак? Что где флажки? Где лимузин? Где? Где? Что за чучело? Кто это такой? Можно, можно вот сфотографировать? Так, вот так вы с Жириновым встречаетесь. Куда вы смотрите? Кто такой? Да, там у вас кто-то такой.
Не отырып тұрсын сөйле балам. Сүрет кеп сай. Қош. Кел, қош. Мен күрт. Не надо, обнимай. Не надо. Я это вот так просто. А можно поцеловать? Нельзя. Балык! Мен күрт, ят қазақта қаны жоқ. Не жүрсін ау? Самолеттен қолдырма шүжбегі бұл айғанды. Көзіңе қолын тығып алайын ба. Жоғал көз бағарым бай. Қалта батырым, мәлте батырым мен қосым. Қолым так. Ей, айналай, сен не отап өзің? Қазақ деген ұлт болмаған, қазақтың жері болмаған, қазақтың шекарасы болмақ деп, а? Аузын қисайып жүрме тұрған жеріңде. Халықтың қарғысына ұшырайсың сен оңбаған, ей. Шық жақ пешекке. Надин, Надин. Ты чучело. Ты чучело, ты с кем говоришь вообще? Да. Я, чем, с кем ты говоришь? Куда жер... я прилетел? Кто я? Ты знаешь, кто я? Ты Айван. Айван? Я тебе покажу, Айван. Я сюда прилетел с Москвы, чтобы свой музей открыть здесь. Музей? Мы хосы бортеч варам, Айван. Я в этом городе верный 18 лет жил здесь. Я тебя знаю хорошо. Ты у нас в школе работал. Вот тогда вот такой чучело был, вот так ходит, до сих пор ходит. Эй, Айван! Казахтың суын ішіп, нанын жеп, Айван, сен, эй! Не оттап жүрсің сен, эй! Я здесь воды не пил, я только минеральную воду пил. Не надо мне навалиться. Эй, мына жерді біздің ата-бабаларымыз аттың тұяғын айзаның ішімен қорғаған айналайын. Шық-шық пешек! Один, один! Я тебе говорю, Аксакал, я тебе одно скажу. Я сюда приехал не ругаться с вами. Я приехал сюда свой музей открыть. Я вот этот город верный, все равно добьюсь, что этот город переименовали город Жириновский. Атаңның басы, атаңның басы, эй. Сен бір күн болмаса бір күн бір қоя, өртеніп өлесің, эй. Қарғыс қошырайсың халықтың. Түсінің ба? Халық это народ, да? Народ. Народ это стадо баранов. Туда гонишь, туда гонишь, он туда, туда уйдет, туда гонишь, туда уйдет, понял? Он у нас тоже в России. Тоже такой же народ. По каждой мужчине по бутылке водки. Каждой женщине по бузгалтеру. Больше ничего не надо. У вас в Казахстане тоже так. Каждый мужчине по барану, каждой женщине по мужчине. У вас даже нормальных мужчин нет, у вас он. Все женщины посайно стоят. Где ваши мужчины? Не можешь ответить, да? Я отвечу. Они по Сейфуллину стоят все. Вы даже элементарно... Геометрию не учили, это параллельные улицы, они никогда не пересекаются. Это бесконечно. А ты здесь стоишь чучело рваный. Эй. Еще меня учишь, а? Не, вот так тырсын сен, айналайын, эй. Мына баленің құлағын жатсаң, аузын жатсаң, арты сөйлейтін бәле ғой мынау. Шық-шық бөжекке, один, один. Я сколько раз говорю, я сколько говорил, я узбекам говорил, идите Хиву. И казахам говорю, идите Джамбул. Украинцы, идите Львов. Не надо русские земли претендовать. Понятно? А тайнанг басы саған. Это Сталин виноват. Всем раздал всем российские русские земли. Эй, тексіз хайван десе, сен не отап тұрсың сен, а? Разберись, разберись. Оның тарт, эй, сен. Разберись. Ура! Покажи, что ты, на что ты способен. Эй, айналай, мен соғысқа атқан айдам. Милиция! Где милиция? Мен разведкеде тіләкіген адам. Вообще, вот в этой стране есть закон. Где милиция? Куда они смотрят? Не оттаптырсын. Порядок где здесь? Ты где ходишь? Ты, ментенок, а? Ментенок, ты где ходишь, а? Руку, руку. Какую руку? Кимен бау? Эй, айналай, хайдан ғыравирсіндер. Кимен бау? Мына балені самолетке қондырмай қайтып шөзірмейсіндер ма? Таяқ жеп тұрғанша. Кимен бау? Ментенок! Изпрази у него. Изпрази кто я? Кім бұл? Не қызысың? Бұл айван! Бұл айван, Жириновский деген айван осы. Жириновский осы ма? Осы. Куда ты смотришь? Ассалам алейкум. Разве гостей встречают, а? Дай. Как, куда вы смотрите? Не дай просто тебе. Хлам же ты ешь, мы их жах давай. Не дай сюда. Не дай сюда. Не дай сюда. Ой, сайшы, ол. Мен, ай, айналайын, талай, немістің офицерлері алып келгенмін, айналайын, біраз өткенде. Тілді. Бұл енді ол соғыс емес қой, бұл Жириновский ғой. Ұят емес қой. Жириновский мен Жириновский қыз беремін қазір мен. Где я? Где я? Аэропорт. Аэропорт? Это Казахстан? Да, да. Да, да, Казахстан. Да, точно Казахстан. Когда мне ударил, точно сразу вспомнил. Это казахский удар. Я тоже вспомнил. Мне
Когда я здесь учился, мне постоянно 18 лет вот так били, вот так пинали. Постоянно за лимонадом, за пирожки гоняли. Я сразу вспомнил. Ассаламу алейкум, ахсақал. Тарт қолыңды, айуан. Қолын алмай мен ондай хайуаным. Таяқ жеп өт, сайрай келді айуан деседі. Ахсақал, вы меня, наверное, не поняли. Я же Жириновский, я же шутник, я люблю шутить. Я же Петросян. Вон в Москве мне вот этот телешоу, у них когда рейтинг падает, они мне приглашают. Я прихожу там, выступаю, они у них рейтинг сразу поднимается. Вон, я Бушем шучу, Путиным шучу, Саддам Хусейн друг. Я со всеми шучу, и Назарбаевым шучу я. Шутник он. А шутник. Что я имел в виду, когда говорил вот это все? Я говорил, русский, казахский народ, они братственный народ. Мы всю жизнь вместе живем, вместе будем жить, радоваться жизни. И поэтому думал, родственному народу зачем граница? Ну зачем граница? Что, у тебя лишние проволоки, да? А ты знаешь, 7,5 километра четырехрядным проволоку, ты знаешь, сколько металла нужно туда? Зачем родственному народу вот эта граница? Кому это надо? Наоборот, нам надо объединяться. Объединяться, вместе бороться против наркомании, проституции, против вот этого... Терроризма, всего этого. Ты же мне говорил, ты мастер спорта. Да, я мастер спорта по шахмату. Гроссмейстер хренов. Самолет. Я поэтому всегда говорил, я говорю всегда и доказываю, что он, наши враги за океаном, они сюда приезжают, нас друг друга травят, и мы всю жизнь друг другом ругаемся, они уезжают. Пока мы здесь болтаем, стоим, он Афганистан нету, Узбекистан нету, Киргизстан нету, а в чьей очередь завтра? В чьей очередь? Поэтому я сказал, надо объединяться, надо вместе быть, надо родственников. Я поэтому сюда прилетел, казахский народ, перед казахским народом извиняться за свои слова. Кешірім сұра, айналайын. Казахский народ, айналайын, халқым кешіріңдер мен. Ой, кешіріңдер. Қазақшыз қайрап тұр, айуан десе. Кешіріңдер, одан өкпе. Извиняйся. Ақсақал, қапамаңыз. Қапамаңыз. Тағы таяқ жемей тұрғанда, ана тайдан бөлді. Самолет готов? Мы летим. Мы едем, ты нас проводишь, да? Ақсақал. Тартай алмайым сенің қойыңды. Ана туалет жоқ, самолетке салғыш бір. Проводи нас. Айуан десе. Артыңа бір уыс топырақ, айуан. Біздің анау, ал жаған ақсақал шалдарымыз саясаткерлер. Бізді мына жүз-жүзге бөлмей, мына арамызға қазақтың арасында ыртық салмай, осындай шеттен келген айуандардың аузына неге құм құймайды екен, а? Көп сөйлеп кеттім ғой деймін, қой мен жұмысым істеймін дедім, бәрін Жириновский айуан келіп шашып кетті. Жинап алайын мен жерді. Сау болыңдар. Так, саламатсыздар, қош келдіңіздер. Біздің көрерме боп студияға бүгін жырмен жыршы, білесіздер өздеріңіз. Ал қазір өздеріңізбен жаңағы сүйікті көрермендерсіздер ғой. Әншілеріңіз келеді, қоятын сұрақтарыңыз болса қойып, ұялмай. Ана соткілеріңіз өшіріп тұрсаңыздаршы, сөйтіп күліп, жайнап, жадырап отырыңыздар. Жарай ма? Ал қабақтарыңыздан қан жауып отырасыздар, болмайды. Самал! Не болды? Сен қазыңда жақсы сөз естіп едім. Ой, бай, ағай жоқ. Кім жоқ? Әлгі келетін қонақтар жоқ. Не істейміз, ағай? Не істейміз енді? Енді не істегенде бар ғой, ағай. Басқа мал жоқ, мында бір дуэт бар. Қандай? Ой, бай, шақырайын ба? Дуэт бар? Қазір. Не, Аппақ Қурай деген дуэт. Аппақ Қурай? Иә. Мынау тексіңіз. Атың жаман айтады, Аппақ Қурай. Ой, бай, ағай, жаман жақсыны қарайтын уақыт жоқ, соны шақырайын. Не, ән айта аламыз? Ойбай, айтқанда өлтіріп тұрып айтады. Ой! Ойбай, білмейсіз ба? Керемет айтады. Керемет айтады? Керемет айтады. Шақыр ондай мен соғар жіберді. Ей, бергіші бері. Сол арнайы сіздерге не, қолымыз жетпей жүреді, анамынау деп келді, ана ойбай. Ойбай, ол жағын өлтіремін ғой, майын тұрамыз. Тезе. Мейір, Аппақ, енді кешіріңіздер әрине. Бізде енді өнер адамдар кейде кешігіп қалады. Көптеген анау оқыс оқиғалар болып жатады деген сияқты. Бірақ енді. Так, алдарыңызда Ақ Қурай тобы. Қарсы алыңыздар. Қанеке, қанеке, қанеке. Ой, мыналарың келді ғой. А?
Ne bu jastan tağına çıkandı? Salamatsızlar ma, salamatsızlar ma. Hoş geldinizler. Osu mineki, gelgenlerinizge biz kuvanıp, körerimenlerindeki tüstün beri jinalıp kutup otur. Selam Sersenbay. Çav Sersenbay. Kay Sersenbay? Kalay ettim. Ay, senin atın Sersenbay emes mi? Çoğun, men atım Ercan, bu anı, jıl menzerşi bağdırlamız. Ay, o sen de roş, nemine bırak, neyden bırak, ağusa veresin derim. Atlarını mutlu kalıp tıkarı, kanat bekleyen bir böyle baradık. İyi. Aa, ya, yoldasın dediniz mi? O kişkene joğar jaka, joğarlak bitti ya. Ay, bir ademi kız var et, kasında olgay dey. Ya, çıkırıp jüret bir toktamay. O kız da yan turumsuzka çıktı. Jo, yandı bir yerden surak koyatın biz. Ütken osu ılgı yandarınızı tıngdap, osu süysünüp, kaşan kolunuz yedi deken sizlerge de. Osu körülmenlerden katlar deken gülüp tüsüp jatır. Bana bana biz ana jas kanatka katsıkan kezde, sol jas kanatı jürgizgen bala mına oma? Ay, sol olsa sol çıkar, kol vaxtı ötü koy, kertek bütken çıkar odan beri. O bala jas yedi koy. Jas kanatka da katsızlar mı? Katsızlık koy, kuday. Oy, oy. Erine, erine. Yedi jas kanatlarına kırıp, janğağı kanatların kartaymasını plötülep jatkanga ne jetsin? Ey! Au! Biz Slaven bazarına da katsıkan mı? İyi. Bazardan tabar tasıkan mısın kara? Hayda, tabar. Hani etik bardık kola, jörgü jörgü bulatın da. Ya. Sizler Slaven bazarında da buldunuzlar mı? Bulduk, bulduk. İyi, herhalde. En bir şey, bastağın yerimiz olsa Ençi Balapan'dan bastadık kara. İyi, herhalde, öte duruş. Buna ben de, sizlerden atı yönlerinizde, öz ağızlarınızdan istek de oturumuz olsa, körülmelerin sıralı olacaktır. Buna, Salime. İyi, iyi. Yani ben yel arasında biz dostlarımız arasında sakoş deyik. Ya. Yeah. Sakoş ya. Yeah. Men Alima. Men Aykoş. Aykoş. Ötü, ötü demet. Men prodüserim bul. Prodüser. Prodüser. Aykoş. Привет, я. Жон, биз го анда арине таанымыз, көрүмүздө тааныды. Алгы осы кашан чакырасыңдар? Осы Алима менен Салима апайыбызды бир жакын жерден бир студияда бир көрүмдөктөп осы мына көрүмдөр маза бермейт. Алгы звонок, алгы хат. Айтып атырмы? Минеки Kımbat körülmenler özlerini süyüp körüp jürgen, ılgı tıngdap jürgen, bizim yıldızlarımız aldığımızda Appak Kuray topu. Bırak neyge Appak Kuray atı? Biz şimdi basında tatu dedik mi? Ne dedik? Son bir ne koyamız dedik, koyundu. Biz şimdi ona tatu tatlı deyip koyayık dedik altında. İyi, iyi, iyi. Sizce ona oruçlar jakta bir yek kempirdin nemeresi tatu deyip özlerince grup basıp atıyor. İyi. Onu kaytalanmayık deyip, sonra bar bula eylen, bula eylen, ne kılalım biz deyip, Appak Kuray deyip koyayız sandık. Koyayız sandık. Ötü tamaşa. İyi. Appak Kuray. Bu şimdi Kazak'ın endeli de var. Kuray, Appak Kuray deyip. Keremet. Hal şimdi bula aldığa koyan maksatlarınız var mı? Aynalay, dedi maksat deyip, Kuday'a şükür jetet. Bırak sonun içinde bir jaksı bir maksatımız olsa Cengiz'in 60 yıllığında arınıp ana Respublika Sarayı'nda özümüz yekemiz son negansiyet bir ekte batırımız ayında. Ya kaşan 9. Mayda bilmeksin sen ne kılasın ben prodüsör bile. Ya ya 9. Mayda ne koy? Ceke konsert. Konsert. Ötte tamasha bunu iyisi buna bizge kütmegen canalık oldu. Ne ki körülmenlerin özleri cana kuanı batır. Kuanışımızda şey yok. Hal şimdi bulay. Bilesizler koy. Kazır hançiler köp. Canağı konsertlerine albümler olmasa da konaklar şakırıp Nikolayev siyaktı, başkalar siyaktı. Şimdi onlar yani Kripp Arkalı tanıyımız ol, başka olsa da, jazz olsa da denecek. Sizlerin konsertlerinizden böyle konaklar tutarlamız mı? Şakıramız, ana Bibigül Tülügen'i biz şakıramız. Ya. Rozan şakıramız. Ya. Odan giyin ana özümüzden yermek şakıramız. Ay şak, o tente kelepte batıralı ya. Sonra gelin ben ana Rusya'dan özüm jaksı görüyordum. Ben cimbar jaksı arılaştı gün. Bitsi degen. Son şakıram. Ana çıngırganda bar ko balanın dawısı bar Kudaydı kulağda jetdi ko Kuday ya. Ya ya on tanıyımız anne. Bulay yıl sonunda konsertleriniz kımbatta bolup tur ko ya. Sizler endi Moskvadan çakıp jatsaňyzlar, sırttan çakıp jatsaňyzlar sen. Konsertimizde kaytasın aynanayın. Bizden toyga bargandagy bir stavkamız 5000 dollar aynanayın. Ya. Menik 5000 deydi? 5000. Ya arayın sizlerden önerileriniz 5000 emes 10000 dese de artık emes. Dur aytasın. Ya, bırak endi osunday ülken şaklaryňyzda Arka akşa sanap, altın kosep erişte joldan dayatıp, akşa bozgün kızı uruskeriz, sancal tuğundamay mı? Ay karağım, biz uruspaymış. Bir ayağımız kördü, bir ayağımız ana jerde. Biz tapkan tayanganımızın verdiğinde jetimdir buruşuna veremiz. Ana öyle karyalar üyü var, oğan veremiz. Veterandarga. Ya, veterandarga. Ya. Taratamız sütüm. Sen özünde adimi bu, keyni bapsın. Sendir de taratmaysındır mı karaktarım? Oy bay, taratkanda bizde jesip durgan jokmuz. Oy, aytpakşı, bugünkü jürgüzüşenin kiyim ülküsünü sunup oturgan Vaşırkın jalgın ay dünya sen salonu. Ya. Çeşkenin biz kaydadan ötküzemiz bunu çeşkenin. Yetsin, yetsin.
Bırak şimdi canağı neleriniz öte keremet eken. Jetimder üyüne, canağı kartlar üyüne deyisizler, bu tamaşa. Al şimdi bizim kazır gönül adamlar kartlar üyün kajerde eken de bilmeydi. Al şimdi bırak bilmese de, yol biz iyil tanıydı olardı. Ütkene klipleri var olardı, gördünüzler mi? Sizler de klip degen jok pa? Ay, ayte. Ayta bereyim. Ayta be. Ay aynalayın biz ana 3 minuttik, 2 minuttik deyip klip kabarga ağzımızı bulgamayak deyip otum. Ya. Ekemiz sürsek 1 yarım saatte kino sürek deyip oturmuz aynı. Ya. Kino? Ya. Kino. Kino'nun atı buna Jas Kazak deyip atıladı. Ooo. Tamasa, tamasa. Tamasa mineke. Ol da buna bizden kazıgı Cengiz'nin 60 yılını arnaladı. Vakıga tankının içinde de aynalayın. Al buna sonda özümüzün önerdeki maytalmanlarımızı kuratma oldu kino'da ne? Ay yani onlar koşmandılarga ilim beyat kadar bizden kino'da ne yakınsın degen de aynalayın. Bana o koşmandılardan moda alıp biz özümüz ana ne güzel sol çetelden sol canı Jas Kazak'ın rolünü tankının içinde jügürüp çıkıp jügürgenge on ay. Jeki Chan çakırı ekleyip oturmuz aynalayın ya. Ya. Jeki Chan. Odan kiyin ana kımdı çakır Şvarsley girdi. O Şvarsley ne misin rolünü oynaydı? Bırak bayağı sen ayakta ölüp kalır. Aa ne misin rolünü oynaydıken o ya dursun. Енді өте тамаша. Бірақ мына көрермендер асығып сіздердің өнерлеріңізді көргісі келеді. Соған енді бір ауыз емейтін қазақ жоқ деп бір өнерлеріңізді пасетсеңіздер болады. Сол үшін келіп отырмыз ғой. Е, біз де сол үшін әрең қолдап отырмыз. Бастай қонда. Хабарла. Хабарлаңыз қазір. Менік, қазір ештеңеге таң қалуға болмайды. Үлкен де, кіші де, ойға келген бәрі шығып жатыр. Не де болса, алдарыңызда өзіміздің сүйікті әншіміз Группа Ақурай тобын дуго шабақта ортаға шақырайық. Не қояр екен енді көрейік. Маэстро музыку. Şal çakırdı kemperde. Pensiyaya bardın mı da kemperin ne çekirdi? Sonda kemper jıladı, karagayga basırıp. Joğaltı men akşanı turgan jok mu jasırıp? Şal kemper esim bedi, aytkanına kömedi. Karagaydın tülüde, mahabatı jerledi. Sonda şaldın ömürü, ketti kırşın kıyılıp. Karagaydın tübünde, kemper kaldı kıyınıp. Sol ağaçtın tübünde, suretleri jarkıraydı. Körgün gelse suretli, sol ağaçka barıp kayıp, barıp kayıp, barıp. Kim kınalı ay? Kim kınalı? Barıp kay. Ay kim kınalı? Barıp kay. Ay kim kınalı? Ay kim kınalı ay? Ha? Osağa kim kınalı ay nalay na? Kim kınalı osağa? Halim apay. Ay. Halim apay. Sizler ya mene kanday kereme. Kanday kereme. Özüm diye alıp basardı. Endi sizler ana jastarda ayıp tursalar ma. Bala kınalı qoy. Çeşen sağırıp jatsa endi zıvandap aytpay ma? Çeşen ağırıp jatır erten kelem dep. Ana kız gelip neke köngül aytpaydı degen sıyaqtı. Ay ana ösekşilerge aytsa da boladı qoy qarağım. Jetkizedi qoy. Ya. Şo endi bul sizler mınau men jastarmen jağalasıp turgan sıyaqtısızlar. Osı men taŋ qaldırıp dep oylap tursızlar ma? Ay aynalayın mınau deyip turız. Başqa bir ay endisi sol dawısı bar älşilerin qayda? Körsetçi mağa. Hazır bir jaz neniñ ana jastardıñ bir dawısı joq. Ay. Sahınağa çıkkanda bir bilese eken. Ol da joq. Ва, айналайын. Жастар мен жағаласып тұр, не деп тұр? Біз қарымыз ба насаған? Жоқ, сіздер қар деп тұрған шығар. Ай, ай, байқа. Андағы тіліңді суырып, ләңгі кеңірден жұлып, шіләңгі жасаймыз айналайын қазір. Сен бізге ана не тана, лапша. Лапша құлақтан үлме қарағым. Жоқ, жоқ, жоқ. Құдай сақтасын. Ай, таңғалғың келе ме? Иә, әрине. Онда андағы көзіңді ашып, денеңді бос ұстап, иегіңді екі қолыңмен тіреп отырайын айналайын. Бәрекелді. Стрептез. Орындайтын аппа құрай ансамблі Алима мен Салима маэстро музыка. Let's get recording. Let's get recording. Thank you.
Baş aydınlay. Kaldı. Ay şaşak kapı tıraştı. Herine. Buna uyandı. Öte keremet oldu. Öte keremet oldu. Buna böyle süysünüp jatırmız. Gördünüzler mi? Körümenlerin bağası bir kanday. Bırak şimdi buna da surraklar tümdap jatır. Olsa özlerinizin teğmen teze kabımen degen çayakta özlerin teğmeleriniz ağıldın altı ağızı yok musun da sizlerde? Oy ağıldın altı ağızı bizde kaynalayın. Ya. Hazırga ane etmişken ançilerin soba ayağından geletken eskendi canalatıp ayetmişin yıldızı boğuşun özlerinizce. Biz odan kem biz baydalayın. Altay'dan arzakından gelgen aru. Orundaydın Alime ve Salime Abbaq Kuray ensemble. Ya, Maestro Alime, müzikü. Alime. Altay'dan arzakından gelgen aru. Asa! Jalt etip karaganın yenge dalu şirken. Mükmüldür canarın ay, jazdiler jamalın ay. Kaldım atılga tamay, karağım ay. Kasına baramadım, sevdin be canarmanın. Yereksiz kalkan sağanan arnalı. Asa! Keremet. Hay aynalayın. Seni men ösüp duratında vaqt joq. Ya. Ay qormam, bizde hazır hit TV'de interview var aynalayın. Ya. Oslay aynaytu kerek sahnaga chiqqanan keyin. Aytmasa jilmayib kelesinde de julmuz bo'lib ketesinler. Shava bavursak. Ya. Big TV'ga baramiz. Sizlarga uzoq ömür, önerlerinizge tabis tilaymiz. Rahmet. Qalaydi qalay bagasin beretin özleriniz ister. Sağ olunuzlar. Ақша берген жоқ. Қалай берген жоқ? Су? Кешен ақшалар қайда? Оларды да берген жоқ. Так что сен бүгін әкелесің бәрін, әкелмесең бар ғой, ауылыңа кетесің. Ой, істеймін мен бүгін істеп беремін, обязательно қайтарып беремін. Бар, ана клиенттерге барып тұрмай. Мен қарашы, жүгірсің қарашы, талтаң-талтаң етіп, кім қарайды маған, а? Аташка қалай? Демалуға келдіңіз бе? Ай, сен мені көргенде жоқсың ғой, Аташка деп тұрсың. Мен көріп қойғам сіз ана жерде келатқанды. Арқаңмен сезесің бе? Ойлай шырағым. Басыңа мынау аттың жалын тағып ағасың ба, несің? Жымба перме мынау адам ба? Ай, мынау сайына деген Köşe olsun mu? Ya taşka olsun. Özünü ağzından beri olsun köşeniz deyim de bize. Kokulu koktörgü tuttum aynadayın. Buna... Ha? Demalığa geldiniz mi ata? Ya demal deyip verdik oyun. Sol ana... Buna soğuksun bitkenini alıp şıl. Haydi lan ne hükümet ki rahmet. Öz poyuzdan sıkıyorum canı. Demalığa geldiniz. Ha. Demalığa geldiniz. Sol demal deyip özümü bunu soğusun gün demalmağın ekim koz. Demaldıramız et aşka. Soğusun. Bakın şaldı bir koy tırlıktır veririz koy biz. Koy aynı lan. Öyle tutunca cahda yok. Kudaya şükür ayda öyle kudaydın korset gönlüm beni korup cürmüz. Bırak kendim buna. Aynı lan hükümet ki rahmet. Olsun buna 60 yıllıkka karayı özü çağdayı yasap buna bizge biraz akşa verip ilgotlar verip sanatoriyaya cağın nefrolini verip aynılayın. Sonra ne diyoruz ol ata birini demal bunlar oylağın bolu görüken ay bunların birini kar koydun casında cası kaldı koy bir ayağı kördü bir ayağı tördü birini ölü örnü kaldı bir demal kasın dediğin bolu görüken.
Дұрыс көрдіңіз бе? Өкімет сіздерге көмектеседі. Бізге қайта бізден ала береді ғой. Біздің өзіміздің крешамыз бар Аташқа. Беретін. Бәріне береміз ғой біз. Креша дейді? Иә. Біздің жұмысымыз айтамыз да, өте ауыр. Қаз Аташқа. Ой, айналайын, бұл заманда жеңіл жұмыс жоқ шырағым. Бұл жұмыс істемесең, мынау баяғыда соғыста біздің бір командир айтып жүрді. Каз, бір метр. Ой, мұналардың бәрі өзі дейіне береді ғой. Шаштарың бәрі өзі қолдың жасама қасындар ма? Аташқа, привет! Құрбың рүм өтпей, дұрзың жөндеп самайсың бадың. Барсашы бар. Мен бұларға әңгіме айтып тұрған. Әңгіме айтып тұрған бұлар жоқ. Ой, шырағым, мынау адам сөз айтқанда көзге қарап дұрыстап тұрып тыңдайды. Мен жұмыс істеп тұрмын, Аташқа. Жұмыс істеп тұрмын дейді. Сен осы тұрғанда жұмыс істеп тұрсың ба? Иә, Аташқа. Біздің жұмыс өте қиын ғой, Аташқа. Ой, мына таяқпен салып беремін қазір айдында. Мен саған әңгіме айтып тұрмын ғой. Тыңдап тұрмын, Ата. Ырбаң-ырбаң етпей, тыңдасаң тыңда. Не біреуі ары бері, қисаң-қисаң ет. Ойбай, Ата. Мен саған ойыншықпын ба айналайын? Ойбай, Ата. Ой, сонша жерден келіп тұрмын ғой мен бұл жерге. Енді демалсаңыз демалдырамыз деді ғой, Аташқа. Неменеге сіз оған ерінжідесіз? Ой, демалсам мен сенен сұрамай ақ демалам айналайын. Жоқ. Осы күнден өзім ақ демалып келдім шырағым. Жоқ, енді Аташқа ақшаңыз бар ма демалсаңыз? Ақша жетеді. Мына кемпірдің пенсиясын өзім пенсия. Ана ала сиырды сатып. Деловой Аташқа. Соның бәрін ақшасын буып түйіп келдік бұны. Демалуға. Сонда санаторияға направление берген. Соны алдым да мына вокзалдан түсіп келіп, сол санаторияға бармай тұрып ана қызды тауып алайын дедім шырағым. Енді міне біз қыз емеспіз ба, Ата? Жоқ, мен енді өзімнің қызымды айтып тұрмын да. А, өзіңіздің келіп жүрген қызыңыз бар ғой, постоянный, да? Не деп тұрайын мен? Ай, айналайын, сен не айтып тұрсың? Жоқ, Ата, сіз не айтып тұрсың? Ай, шырағым, мен соғысқа қатысқан адаммын. Мен саған әңгіме айтып тұрмын. Мен өзім соғысқа қатысқанда өзім мынау біз өзі мына ана неге соғысқа жіберді? Содан мынау мынау Севастополь жоқ тұра тұр. Смоленск. Оймай город герой Смоленскге барасыңдар деді. Бәріміз қуанып город герой көретін болдық қой деп бәріміз улап шулап бардық Смоленскге түстік. Сол түсіп енді строй тұрғанымыз сол. Бір уақытта бір атамда фашистік самолеттер бомбаны бастады. Қыран жапқан қып осы. Қасындағы досымыз, қасында адамды көрмейсің, түтін, көк түтін, түк көрмей шабар. Сонда қасыма бір бомба жарылып еді. Аяғым жылып сала берді. Содан кейін есім білмеймін. Көзімді ашым госпитальде жатыр екенмін. Содан шыққаннан кейін комиссар бәдетіп ауылға қайтарды. Мен өзімді соғыста Ө, жатақ бүгін болған адаммын айналайын. Ал енді бірақ мына өкіметке рахмет, еңбегімізді бағалап осы мынау жаңағы санаторий несі бар соған жіберген. Сосын ойладым мен мынау ана қыз хат жазғанда айтып еді осындай осы сайын деген жерде жұмыс істейміз деп. Осы сайын деген осы ма? Осы Аташқа, осы жерде бәріміз жұмыс істейміз ғой. Ой, сонда бұл жерде бір фабрика бар ма, завод бірдеңе бар ма? Бар Аташқа, осының бәрі ұзынан жоғарыға дейін фабрика завод қой бәрі. Өзіміз осы жерді жиналамыз да фабрика заводқа барып жұмыс істеп келеміз. Жоқ, сол завод фабриканың адресін берші енді мен сөрге барайын деп. Ой, Аташқа, бізге адресті бермейді ғой, бізге жиналамыз, сол жиналған кезде жұмыс істеп, соң қайтадан келеміз. Ол секретный фабрика болды ма? Жоқ. Біздер ол соғыстың алдында бір секретный заводта жұмыс істемеген оқ шығаратын. Жоқ, Ата, бізде оқ шығармаймыз, бізде неше түрлі шоколадтар шығарамыз да. Кәмпит шығарасыздар ма? Шығарамыз. Ой, дұрыс қой, жұмыс істеу керек. Енді жұмыс істеп, енді адам еңбек етсе емес деген бар шырағым. Кәмпиттерің енді мынау осы біздің Қазақстанның кәмпиттері ғой. Ойбай, түр түрімен шет елдерінен келіп жатыр ғой бәрі жағынан. Осы өзіміздің Қазақстандікі де толып жатыр Аташқа. Не дейді? Түр түрімен шығарамыз ғой. Шаршап кетеміз ғой кейде. Жүрегіміз де айнып кетеді кейде. Бірақ сонда да жұмыс істейміз. А енді мынау өзі баяғыда мен бір командирме түседі, асылатып тәшнитіп өзі тәтті деген адам жүрегі айнайды. Дұрыс шырағым. Енді жұмыстық оңайы жоқ шырағым.
Kıyın. O cumhur istegenden kıyın onu yendi. O töbüne getirip istemesen onun yengbeğinin akısından da alınmaysın. Sonunda sen de dedin buna türlerin mi? Söz zavattı cumhur isteyiştir mi? O türümüz ben cumhur isteyemiz Ataşka. Ay bir spes ateşle bir dene degen bomaymasın da. Vay Ataşka bizge kilüge bomaydı o kısı cazı. Biz ana zavat kabarlağının ki terlik kütemiz o şeşini tastaymış. Söz cumhur isteye veremiz olsa. Ey ana zavatın işe sık koy ha. Öldüret ıstık. O kambit cazı bakan yerde ıstık buladık onu. Neler eşler istip duran. Оңай емес айналай. Сенің ай сендерді. Жоқ, мына менің қызым хат жазғанда жазыпты. Айтты. Мына тағы келді. Не болды? Мына шайтаныңды құрсай, бір әңгіме білесің бе, құдырсың? Бар. Талтаң-талтаң етіп жүрсең кім саған қарайды? Ба? Жұмысымыз ауырын ғой. Постоянно осы ары бері жүргізеді. Бұның жұмысы осы ма сонда? Осы жүгіру ары қарта, тек қана осы. Жақсы жүгіреді ғой айналай. Сол жүгіргенің өзі дұрыс жүгірмейді ғой Аташка міне. Ой, молодец. Çok söylemeyeceğim bunu dedin. Mücen ne yaptırır mısın? Oy Ataşka, bizim cümüz ağır dedim koy son. He oy be. Ana kızım bana kaç yazdı. Oy be ata, cümüz ağır. İki simenmen isteyemiz de mi yazdı? Tüü Ataşka, üç simen deyip cümüz isteyi veremiz koy biz. Oy aynalayın dara aynalayın. Ay olsun diye karşıdaki kızlarda özlüm üç simenmen cümüz isteyip koy bana hükümet kakara bulursun da. Son айтсаңшы, кейде те. Ана қызым хат жазғанда жазыпты, ойбай ата, жұмыс ауыр. Осы қатты жұмыс деген күн жүремей қаламыз деп жазыпты ма? Адашта біз тұра алмай қаламыз ғой. Кейде сөйлеуге шама болмай қалады. Ойбай айнала құндармай. Жап жаз. Ей айнала. Мына өкіметке мен өзі бір мына ақсақал пенсионерлердің артына хат жазамын мен. Жазыңыз Адашта. Мынандай жұмыс болмайды. Мен ана қызға хат жазып бергем. Ей айналайын. Сендер көп енді неғымаңдар, мынау енді жұмысың бір сіменімен істей бер. Жетпей атқан ақшаңды мен өзім ана сиыр сатсам да жіберемді. Аташка, күйеуі жүріне келеді, келді, кәрі кеттік. Аташка, қазір келеміз бізді. Не дейді? Ой, мұналарың ол. Ой, бұл сөзсіңді айтын адам қамапты, құрына алмадың дайрын айтыр ол. Әбір оқала құрған. Ааа, ұстадың ба? Оқала құрған анау. Құнарындар сияқты қайрандыр, барды шығыт, берді шығыт. Мұны албастының кеп тұрған мұны. Ұстадың ба? Алып ұсталдым ал, не қаласың? Сақалақ, тойыз, ақ сақал. Не қалайын деп анау? Не жүрсің мұнау? Мен саған еш, шпион ба кім? Не жүрсің? Не қалайын деп анау? Не жүрсің мұнау? Не жүрсің? Ой, оңбаған көр көзіңіз. Немене? Қазақстанның жерінде жүруді маған біреу запрет жасап қойып па? Запрет жасаған жоқ. Ақсақал, мына жүрісіңіз не өзі? Жастарға қандай тәрбие бересің? Ұялмай қалай жүрсіз? Ой айналайын, мен мектепте анау школьниктердің алдында тұрғам жоқпын ғой, біреуге тәрбие береді деп. Мен өзіммен өзім вокзалдан түсіп біреу Сайын көшесінің бойына келіп келіп тұрмын ана қыз іздеп. Басқа жер таппай қалдыңыз ба? Ой осы жерде де керек екен, келіп тұрмын мен. Ұят, ар деген бар ма өзі? Ей шырағым! Айналайын, мағырақ. Ей, сен маған арт туралы әңгіме айтып тұрсың ба? Не оттап тұрсың сен, ә? Сіз не оттап тұрсыңыз? Ұят емес пе мына жүргеніңіз? Немене ұят? Аяқ қолын қайырмай кетіп қоямын ба тұрған жерімде? Алпыс жылдық деп еді. Азайып кеттік мынау біздің соғыс ардагерлер. Бара бара көбейіп барасыңдар ғой бүгін. Ал бәрі сатып алған, орденді тағып алған. Аталарынан қалған. Ұят емес пе мынау? Ұят бар ма өзіңізді? Ей, көргенсіз. Байқап сөйлеңіз, байқап сөйлеңіз. Немереме жасты боласыз шырағым. Мен бе байқап сөйледім, сен бе? Заңға қарсы келіп жатсыз ба? Ей, мен мына көшеде тұрғаным заңға қарсы келіп пе? Ақсақал, ақсақал, демалуға келдіңіз ба? Пожалуйста, мына түріңізбен жүргеніңіз ұят, мен сізге ақыл айтып жатырмын. Телефонды алыңыз, пожалуйста, караванды алыңыз, звондап шақырмаңыз. Көшеде жүргеніңіз ұят емес пе? Түрімнің несі ұнамай тұр саған? Көріңіз ұнап тұр. Мына жүрсіңіз де айналайын. Ой, мен жүрген жоқпын, тұрмын ғой бір жерде. Ой, жүрген де айналайын, мен сізге айттым, караванды алыңыз, телефонды. Демалып отырсыңыз? Қай жерге келдіңіз өзіңіз? Қай жерге келдіңіз? Санаторияға келдім. Санаторияға сүрдіре қызба деп шақырмайсыз ба? Кімді? Қызды. Ой, ол атаға не реттің мен телефонын білсем шақырмаймын ба? Өзіме қызбан деремін ғой, сенен сұрамын. Ой, телефон дейді, қарамадасаңыз неғып телефон қойып қой шақырдыңыз? Ей, сен не оттап тұрсың? Сіз не оттап тұрсыңыз? Абайлап сөйле шырағым. Ұят емес пе мына жөніңіз? Мойныңды үзіп жіберемін мен сенің, білдің ба?
Niye öptüm durdun? Жүрсүңүз мына эч. Не жүрсүң? Ой, бир жерде жүрүүгө болмайбы кызым? Мына жүрүүгө берге аксакал. Ой, неге болмайт? Ой, мына көчөдө жүрүүгө болмай, ят болот сизге. Ой, Алматынын көчөсүндө жүрүүгө болмайбы? Башка көчө жетпей калды сизге. Сейфуллин бойдо жүрүңүз, пожалуйста. Ой, мен аны кыз издеп келдим дейм, кызды. Телефонду чакырмайсызбы сол кызды? Телефонду чакырмайсызбы? Не деген адамдар мыналар, ай айналайындар ау сендер. Ай не деген адамсыздар сендер. Ай мага кызым кат жазган. Осы көшөрүң бойунда жумуш істейм деп. Мен анау сорук істейтін фабрикасын таппай жүрмін. Ай ол атаңа деле дарау. Алқаш әкесі. Мен іздемегенде сол Алқаш әкесі деймін. Кімді? Жоғалдыр ау. Көшөге кезіп кеткен шешесі дей ме? Әжесі болса ауырып жатыр үйде. Ақсақал, сіз өзіңіздің немереңізді жүрсіз ба? Енді кімді іздеп жүрмін? Менің ананы іздеп жүрмін ба деп. Кешіріңіз, ақсақал, кешіріңіз. Ой, не деген, оңбаған не деген көрмөңіз соқ көткен сіздер айналайындар амұрат дүниеді. Документіңіз көрсетіңізші, документіңіз көрмейсіз. Ой, сен балақтағы бит менен документ сұрап тұрсың ба сен? Ой, мен Рейхстагқа дейін барып қайтқан адаммын шырағым. Жүдә тутикке жығасың ғой Рейхстагқа барып. Тутикке жығасың ғой жерге барып. Ай, соғысқа асығаның бәрі тутуға керек пе екен? Тутик болсақ та сол тутиккенің қасында жүрдік. Қайдан білемін сіз тутиккенің қасында жүргенін? Қошқарбаев атамызды білеміз. Қошқарбаевтың қасында жүргенмін шырағым. Әттең аяғым бомбадан жарылып үйге қайтып кеткенім болмаса. Sonra ne kızınız, nemereniz? Bu şurada cümüş değil de vakit etsiz ki. Ay kaç yazdı koy, anam acesi sodan kükten cadır. Bana kaç yazgandan beri bir yıldan asık et, kavar yok, koşar yok. Kızı, nemerenizin yesin mi kımet mi? Top verir misin? Kolundan gelen şey mi? Aynagül. Aynagül? Kaç yazgan. Olsun da olsun da cerde isteyim. Bir ömür o şurada bir faca. Ana kız ben söylesem aydın et bir fabrika kambi çıkaran biz dedim. Bir cesim. Ya kambi çıkaran çakalat çakalatın cirdesiydi onlar. O söylüyor. Cağına söylesem bari. O zaman bögülük düğün kunajın sıyaktı bari. Tayran tarı kaç kötü oğuzdan çak. Kadir ben. Hey aynalayın. Berket sen hey berket. Sorasını kuruyum. Sen aynalayın berket. Ben sakın dendi. Annem de aytayım. Aytınız. Ben o. Mın kilometre cirdin kep durgan adammış. Мына 60 жылдыққа байланысты мына санаторияға өкімет бір санаторияға бір направление беріп еді. Дұрыс ақтаған дұрыс. Сол направлениесін алғаннан кейін ана кемпір ауырып жатқаннан кейін айтты, ай мына ақшаны алып мына пенсиямыз бар, ана сиырды сат. Осыны пайдаланып анау немеремізді тауып қайт деп сол жіберіп едім мен. Дұрыс дұрыс ақсақал дұрыс. Бір жыл бұрын хат жазғанда сол хатында жазған сол мынау сайын көшесінде деп жазған еді. Мына сайын дегенді тауып осы жерге келемін мен. Қолымнан келсе шырағым маған көмектес. Көмектесем ата, көмектесем. Сізге енді көмектесіп енді кімге? Бұлай білетін бе көзіңіз? Айнагүл деген қызды мен естіп көргенім бар ма еді? Қазір сұрастырамыз ата. Көп бұйырды. Айнан ай, құлың болай. Тауып бер сол шырағым. Мен өз денсаулығымда жоқ адаммын. Шақырамын. Зибаш! Oralardың бәрі өзі. А, не? Кешеге. Бастарыңды не ойлап көрдің бұлар? Көрсе, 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 көрсе. Көрсе, көрсе. Жындамай тұршы. Не болды? Анау қарт немересін іздеп кепті. Айнагүлдің қызы танисың ба? Қайсы Айнагүл ол? Бізде екі Айнагүл бе, ұзын тұра мен тәштек қой. Қайсы? Мен атын білмеймін ғой, аттарын өзгертіп алады ғой. Қайсы ол, қайсы ол? Жоқ, қайсысың деді. Айнагүл деді, әжеп төр қыз бар деді. Өзін деді ма? Ата бой өзі бет қысқа мен. Еді бой ұзын ба? Қысқа ма? Немен? Ұзын еді, ұзын еді. Ұзын деп отыр, ұзын деп отыр. Мәе, ол Айнагүл қайтыс болып кетті ғой. Қашан? 3 күн болды ғой. Е. Не деді мынау білем дей ме? Ата қазір, ата қазір, қазір, қазір. Ол соның атасы ма? Осы атасы. Аман бол, аман бол. Е, сендер анада автобусқа салып жібердіңдер ғой. Содан кейін қайтқан жоқ. Қашан? Мен саған жоқ, мен саған жоқ. Сен өзің салып кеттің ғой. Саған жоқ, мен өзімді ойып аламын, мен кірген жоқсың мен. Түрбе, тұршы. Жердесін тауып аламын, Не, не, не? Мына хатты өзің бересің ғой. Хатты өзің бересің, мен көрген жоқ деп, мен білмейсің деп, мен жоқ қылып тұрсың ба, мен жоқ. Не? Ай! Ара қайда кетті? Ата жұмысқа кетті. Ай, тұр, тұр. Ай, ара қайда кетті? Ата жұмысқа кетті ол кісі.
Bәріміз жұмысқа асығып жатырмыз да. Ой, сендерде не деген жұмыс бұл? Не деген жұмыс бұл? Осындай асығып тұрамыз постоянно ішіміз. Сүнген. Ой, сендер шпионнан жаман екенсіңдер ғой сендер. Я, аташка. Ой, қаяға жүгіріп жүрсіңдер? Қаяға бармасыңдар? Айтсаңдар. Ата, біз жұмысқа асығып баратымыз. Мынаны сіз оқыңызшы хатты. Сүнген кейін түсінесіз бәрін. Ата, бұл не хат бұл? Мен жұмысқа асығып баратым. Сүнген түсінесіз, ата? Ой, бұл не хат? Ой, кімнің хаты бұл? Aynen aydara bunu almadın, kalkın niye o kötü şıraklar mı bu la? Ay bu niye degen adamlar bunlar? Bir öben bir durustam, öy söyle şükür. Bulay da şükür et, bulay da şükür et. Hat deyip, niye deyip bunu? Öyle 5-6 para akım şaşkan eke o yüzden hatta. Aşk içi de özü közüm görmeydin et. Okumdan bayağı da kötkem deydi. Kiyen alğaş Almatı'a Үлкен үмітпен сіздердің берген білімдеріңізбен, тәрбиелеріңізбен сеніп үстіде атансам деген бала қиялым іске аспай қалған соң өз арманым адасып, арманымнан адасып қалдым дейді. Кім жазып кеткен мұны құдай? Менің аңғалдығым мен адалдығым көктемгі байшешек гүліндей нәзік әрі қорғансыз еді. Ғұмырымда сол байшешектей қысқа болатынын сезбеген екем. Мен өзімнің тағдырым дәл осындай болып кетеді деп ойламап едім. Мыналар маған не тастап кеткен мынау? Айналайындырам мынау не деп отыр мынау? Әже, есіңде ме, мен бала кезімде ақмата көрсем басыма жауып ақ келін ау ақ келін деп беташар айтушы едім ғой. Ал мынандай тілектен кейін ондай ойды ойлаудың өзі күлкілі емес пе? Мені осы уақытқа дейін кім күлкіге айландырмады, кім қорламады, тіпті пайдаланып алған соң ақшасын бермек түгілі ұрып соғып кететіндер де болды. Ата, апа, кешіріңіздер, мен сіздерді алдап жүрдім. Оқуымнан баяғыда шығып кеткенмін. Әбден алданып біттім. Жігітім алдап кетті. Емтихан қойып берем деп тачасына апарған профессор алдап кетті. Мақта жұмыс тауып берем деп сайын көшесіне алып келген ең жақын подругам алдап кетті. Ақшасын төлемей қанша жігіт алдап кетті. Сол үшін қожайындарымнан талай таяқ жедім. Пагон таққандар қамап қойып таңға шейін ойларына келгенін жасайды, қорлайды, бәрі алдайды. Сол қаптаған өтіріктердің арасынан шыға алмай қалдым да мен сіздерді алдауға мәжбүр болдым. Кешіріңіздер, сіздер маған өтірік айтпа, біреуді алдама деп үйретіпеңіздер. Алдамауға қанша тырыстым. Бір рет алданған соң болмайды екен, алдауға да алдануға да етің үйреніп кетеді екен. Мен үйреніп алдым. Сіздерге көрінуге менде бет жоқ. Айналаның барлығы алдау. Мұнда тұрған қыздарды кінәлайды. Әрине,
Onların da kınası var çıkar. Bırak onlar da aldanganlar. Ece ata keşirinizdir. Yendi men, meniz demenizdir. Men yokpun. Ömür aldamşı degendi sizler köp aytuş edinizdir rast eken. Meni kanç izdegen men bäribir tabalmaysızlar. Äwrep olmaŋızlar. Menin kayda ekenimdi bir Allah gana bilet. Oğan sizler de men de kınalı emesmin. Oğan tek gana aldaudan arvaudan turatın mına ömür kınalı. Äge şeşeme selam aytıŋızlar. Suray jatsa olarga da selam. Öpkem jok. Kaygırmasın. Sizler de kaygırmaŋızlar. Selamın Aydagul. Haydi haydi abla benim. Haydi haydi abla benim de konuşacak. Yaz kötü. Haydi haydi konuşacağım. Haydi kulağıma oynayacağız. Git gel. Kaygırmağızlar sizdir. Kaygırmağızlar de duayım lan. Haydi hey. Hey okmağandar. Hey kolundan iskeledin. Kolunda kuşu var. Haracı okarda oturan okmağandar amın av. Ayrıları karasanlar kaydet. Buna bütün bolaşağımız buna karagöz kızlarına yiyem olup sonları dursan terbiyle senler kaydet. Verin kaynağımızı tavuk verinler ay yok mu kanı koy kanışır. Kafiniz. Aynagül. Ay Aynagülüm. Kulun şağım kulunum. Bana başına ne diyeyim kudaya o kaydet. Özbekistan'ın Yengbek Sıngırgen askıya aşısı. Onlar da buna Aziz Isqaq artistin askıya aşıydı. Sonunda da Sakınağa Özbek memleketinin Yengbek Sıngırgen askıya aşısı Bolta Eken. Bolta Bey Eke. Ay, yorunlar ey. Assalamu alaikum. Hazır beni maktadın koy ha. Maktadım ben de. Özbekçe'nin katırasın desin. Yani. Sonuçta sana bir şapana geldim ey. Özbekçe mi? Özbekçe. Yani prosto çizdi Özbek bulasın dedin kara. Boldu, boldu, boldu. Balta Bey'e kursam ben. Razmir'e geledim mi? İki Razmir'e koyalım. Kiskine bası yan tık koyalımız. Evet, dinemiz, dinemiz yan. Bir de bir para var dedi. Ece Tülgen'in dayı da vereydi. Oh, rahmet Balta Bey'e. Bu ne mesi? Beliğe bağlı. Haa bu beliğe. Haa yakşı. Bizde hem Kazak'ta hem var. Yiğit adamının beli mıhtı buluş gerek degen. Sonra belini böyle koysa mıhtı buladı da. Bunu şiyelap iki tamam böyle koyamam gerdin. Şaşırıp gitmesin de. Bunu su tepesine bas koyadın. Haa boldu. Şimdi ayağı ki kengi sefer alıp gelemem kudak olası. Haa boldu. Şu ayak ayak cevap edemez. Rahmet. Rahmet evet. Baktık ya. Yok bakayım çoğu Kazakşan'ı yürüyorum kapısı mı? Ben öte caksı bileyim koy Kazakşan'ı. Onu kaydan yürüyorum gülsün. Özbekistan'a un baradı koy kapta kapta un baradı. Sonra o kıyıp örgenip aldım koy Kazakşan'ı. Bizi Kazakistan'ın
Bizim Kazakistan'ın onu yalnız Özbek'imiz, Arjak'ın da o Tacik'i var. Afganistan'ı var. İran'a deyin baratma mı? İran'a deyin baratma. Sonra kaptın sırtında okup. Sonra okup, okup, uğurken aldım koyu. Mektep'ten gerekçe okup. Gerekçe yok. Özbekistan'ın carımı Kazakça söyle batırı koyu kazıra. Aynen. Özün Özbekistan'ı kandı uğurken deyin. Biz de yürüdük koyu. Biz de buna Özbekistan'dan gelen İsraillerden yürüdük. Yüzüm kısa, yüzüm kısa olacağız. Strokatın tülü örgün kendin kore. Uykuruştu örgünmesin bayna bayna. Uykuruşun bilemez. Uykuruşun bilgenden geyildi. Özbekler hazır, bercakta var koy. Bercakta var. Asmanda da Özbek var koy biliyorsun bak. Asmanda yan var, Özbekler yerde yan var. Asmanda sizler de bu ağaylarınız. Salıcan Şerif Asmanda koy ol. Pasta yan Asmanda. Gürüş koy ol onda. Rakete de Gruzova rakete var son sürü batır içinde gündü sürü batır. Gruzova ayda sürü gündü. Kaşık etken eken de. Buna prazdinka kaşık etken koy ayelderge. Yesese afirmeyemin de kaşık etken koy. Ayelderge patar kaper kendin gürü. Aygı var böyle kutken canlısı gündü. Sen makul da. Oladı da. Bunu özü buna straitler bizde yan var. Siz oylaman biz Kozakslar'da koluna işlemek yemeydik. Bizde yan buna Seyfur'un boyda straitler yedirdi. Onu biz bırak spesial koy koyakamız da. Kurdum kece. Spesial koyup koyan bizde demokratik idi. Köp straight bari ayeldir. Ana Özbekistan'dan, Anaqtan, Munaqtan, Türkmenistan'dan, Qoraqalpog'istan'dan olib kelib ketib asizlar o'z qozoqlar nima qiladi deganda, bizda ham bor, mana turibdi straightlar deb aytasizmi? U straightlarni ko'rib qo'y. Baltaka Maladesh ko'rishmagan qancha bo'ldi? Bayoqda 90-chi yilda o'shirdi. Bayoq Merman marhum tiri, 90 tiri. O'shirdi bir birga chiqib Tamaşada çıkan yedik. Tamaşada çıkıp Amerika. Kaçı vakti ötüp. Onda şaşlar karaydı mına. Şaşlar ağardı koy. Şaşınız sözü adem bu carası dur. Carası dur. Kraska tiyip ötü koy kraska. İran'ın kraskası var mı? Öde şahsı gözü. Tugülüp ötü koy. Cuğulmaydı sözü. Cuğulmaydı. Benzin bilemiş, keresin bile cuğudun bolganca koy. Kıtay'daki tugülmaydı gündü. Yerde güne kayıttı. Sarşı sürü çıkarttı. Bu öptü. Ana bayağı. Son gözünde 93 yıl altı gün ana kişkentliği falan cigit durup kalacaksın. Cigit, şu cigit bolu ülüm travma yapın şuna. Onu korsetsem çakpaydı, bunu korsetsem çakpaydı. Oy mamalı, maması barmağan, ağul barmağan kalakağa yok koy. Altı par tüfleğini tozluk tasladı koy burası olan. Keliniz de. Keliniz de. Bunu yakında bunu taptım. Bak. Papası biznesmen, maması biznesmen, daşısı var, mırsadısı var. Oy keremet koy. Kızını görsem çakpaydı dedi. Ne yapıp çakpaysam onun bir gözü ispalliğe, bir gözü koridorga karıp durdu. Gözü kılıyı eken de. Kılıyı koy oğlum. Sonra onun papasını ürünü indirir mi, kızını ürünü indirir mi oğlum? O kızını alıp kere koy onu. Onu ana kızının ilk kulağına ustap silgücü versen oruna gider et de. Bilmeyen kası da. Silk tüpmeye sol brek tuğgan iken tuğlanıp gidiyordu mu özü? Tuğlanıp gidiyordu, tuğlanıp gidiyordu. Onun ki yine bir öğünü korsettim. Onda da boğanı yok. Oy bay, oy zoma üleceğiz. Boğun papası maladies koydu. O kızını korsettim. Yok, bulay taslar şüret değil mi? Aksak değil mi? Aksak değil. Nasıl da aksak? Aksak bosa caksı koy. Taslar şüret göndü sonunda kalay. Kıska mı buraya? Kıska koy. Ol kıska degen ola da ne o? Jatkanda düzülen kötüydü o. Oy sol, jatkanda, oturganda bilmedi o. Bilmedi o sol caksı. Sonra jatkanga deyince onamay yüzde boğanı. Onamay. Bana ayağı kıska onun bir amalları var. Ben aytayın, sen balandı ciber bir yaka. Bana bir ayağa civersen ki sonra yine özü var gireyi, sonra yapıladı. Üşütül oldun o sen ha. Bayağı da bir ayağımla da kıska bir kız ben. Sonra ayağı bit yürüdün bir cikit eke o. Duruşta dedikken de. Sonra ara kız yendi, özünün kemçiliğini bildirtisi gibi dedikken cikitke. Eke o koltas gelirse, bir gelirse sana kız. Ana bildirtme göre koy. Yeah. Sonra aydın, uy yama, uy yama deme aydın deyken. Sizce ana uyandı, ciget delik belcadır onu. Sonra sen bul özünün ayağı mınan deyken bildirtmeyin de, on bitip bitip attı mı öde görürsün işte. Sonra sana de ona hamalı tavışka bunu adın dedi de. Parası tavuluptu koy onu. Ha kankı. O kazında mınan deyip olsun bitip cürübürü göre gitti mi lan ha? Doğru Osmanlı Bey'e bunu niye kızım? Ben özüm oylayayım da sizden de balanın yerkine samanız. Buna bizim hazır zamanda buna bol batkan nersenin beri. Buna koşuda yürüyün. O ana
sizler Özbekistan'ın köşelerinde yan bar çıkar ne verdi de? He bar var. Kızlarımızın beri uyattım bez köşe gözüp gitti. Sonun bari buna sebebi hükümetin gezinde buna Ulişni Lubov'tan çıkan belirlidir. İya. Ulişni Lubov'tan rezultatı. Komünistler örgüt gün kolosu. Ha, aytmese bayağı da ata babamız o tekine karap, çıkan ciğerine karap, kulağına sırgasa, kudasa, kuda tüsüp üylendirgün. Ol adamlar da yerden kekinde uyat buladı. İya. Yeah. Ana atam yestik koysa uyat buladı. Ağul ağayın tamamen yestik koysa uyat buladı degen, buna, buna yerinde, buna ikinci planda bir surak duradı. Ol surakı bulmağın adamı beraber. O ne aladı o köşede gözüksün? Sonra yine ajırasa salat, haydi kosla salat, kete salat, kele salat, bildiniz mi? Sonundan da balanızı kuda tüsüp üylendirgünüz. Ya, kuda tüsüme indi. Ha, kuda tüsüme. Kudalıkla şakırınız var mı? Oturamız kuda kalırsa. Boğdu baltı beyge. Sen sivide etilmem, ürgetesin koy. Boğdu, üretim özüm, kesin. Kudaya şükür. Yendim, ben sizde buna bayağı da bizim bir atamız aytkan eken. Aynalayım, balam ösürdüm, öndürdüm. Yekı kolun ağzına cetti. Yendi öz kınındı, özün kör döp, yencisin bergen eken. Sosyakta, aynalayım, baltı beyge, yendi kafa bulmayın. Sakınağa çıkardım, tanıstırdım. Yendi arkaya öz kınındı, özün kör aydın da, Mekke değil. Gettim ben. Yendi bilip ketesin de. Ya yendi, bilip et. Spokoyna gittim. Ya bilip ket şey aynalayın. Bağırcan İbrahim. Öldeki şafanını giyen lüvey adam bileydi koy. Rahmet, kol sokkandalığı ülkeyin rahmet. Kim kol sokkan olsa azanda yer telep cüz doldur tavubasın ilahim. Kol soku otur. Tavup popsuz. Kaysa akmak cüz doldur tasaydı yer telep. Bizim ellerine akşa desen oldu kayda, kayda deyip şüphelerdi koy. Mina hazır Kuday sözünü bemalada aytıp atırmız. Kuday'a şükür mina körüşüp durupız koy. Jaksı. O şegere ötedik ketedik. Kuday halasa bär jak jaksı boladı. Mina hazır kiskentay balalarım Kuday'a şükür deyip atır. Mina jakında Taşkent'te jamgır jawdı. Bir kiskene bala balşıkka jığılıp tüstü koy. Sonu sonday köterip, üyge akırıp, üstü basın kurutup, bir piyala şay ver bar endi köşege çıktı, mağa karap durup, bäke kolunda aç dedi. Men de açtım. Amin. Sen beni kuruttun, Kuday seni kuruttun. Allahu ekber deyip çıkıp ketti. Yine bir bala ketti, sonday akıp ketti. Mına da akıp ketti. Mına kolunu mına sonday akıp ketti. Papa mına mana karas, şavşağımdı karaşı papa. Meni şavşağımdı karaşı. Kaşmay jatır karaşı papa. Atası karap durup, ey Şumray, nağıldın kolumdu, nağıldın. Mektepte kimya sabahında bir stakandağı suyuktukka kolumu tığıp alğandım, sonday bop kaldı dipti. Atası karap durup, ey bay Kıday, sonday suyuktuk var eken bap. Ey mindileypin atası rahmet, ağır tavuptuk o ya. Kanşa boldı senin buna. Sağsağın kış aymayı çatkanga. Yek gün papa uymayı çatsı boldu koy. Sonu kimya dersi de boldu mu? Sabahında boldu mu? Ya sonu uğurlamak geç sana 2000 denge bereyin aynalayın. Bala bala mes mi? Barık mektepini oğulap gelip. Buna papa bana 2000 denge verse. Toktap dur. Men buna azanda ispitani casaymın. Son dünkeyin alasın de. Azanda bala castığını kötürse 5000 tenge turukunmuş. Bala karap, papa, amana 2000 tenge veremen degendiniz. Mına jerde 5000 koysa, ya 2000'ini men koydum, kaga 3000'ini maman koydu degen eken koy. Karz bop kalmayın de bap çıktın koy şuna. Ya topa sen karz barmağın magazin kalmaz koka. Oy sonda tündeyim. Sen şafana geletin oylama mı? Tünde emstiydi mi Almata'da? Bizde kurumluşu tüksiydi. Oy, jaksı yakın oy. Men bunu sen magazinde aydasın. Buna tüketin yeri kurumluşu tüksiydi. Tüketin yerine var vardı. Buna şimdi bizde Kazak'ta söz var. Kuğuz yüzden kuşukma dedi. Yedi canı sizin ana şapanınıza daş ne daş da böyle okumayız. O son cücelerden kekene keyim. Buna sizin arkanızda bir Kazak'ın bir şapan cevap. Sizin de yerinizde cağız kapta okuyu verirse mi şapan da giyip cüzdürmüş Kazak'tın. Özbekistan'da bir Kazak men bop kalamın koy onda. Ay et bana geldi.
Öz, yığında özü yakat, yakısı mıngan diyeyim. Özbekistan'da özü sizin ne ver bakan? Sizi itiremen katta bolgan mı? Men de mıhtı baylap alayım ba? Mıhtıla baylap al. Tüş gitmesin. Lan tüpeniz gel. Biz de sizler siyaktınız da biz de agrom lan ne de ona bu. Masiyem ne bulay, kokuyum burada. Ой, жіберіңіз, кесін, кесін. Отпустите ее, пускай подойдет, пожалуйста. Кесін, кесін, жіберіңіз. Бұлар жоқ өзбек көрді жылай беріп деп өткенде кеттің. Өзбек көрді жылай беріп деп. Е, рахмет. Мен де Өзбекстанда туған едім. Ой, айналай. Туған жеріңіз, күніңіз айтпай қойыңыз. Қанша балаңыз бар? Екі қызым бар. Екі қызыңыз, бала туғаннан басқа қандай жұмыстармен айналыстыңыз? Şef doğru, rahmet sizge. Ana kul diyen kumuz yeke unala gemiş mi? Özbekistan'da tuğanda sırazı kordur, bırak kul alıp gelir. Gördün be? Kazak olsa yek kul alıp gelir hadi. Ulan, benim kurmakını gördün mü? Kanda sulu ayağında çıktı koy. Aynen lan, biz de Kazak'ın kendiliğine işletmeydi bayağı da. Cerp ölüp beri vardır gel. Süsü bayar kep. Sonra koş ediyor. Özbek ediyor, özünün şaması giyen cerin yaptı. Kavun ögen, sabiz ögen, bitim bitim dup. Sonra Қазақтың реті келген кезде қазақ айтты, маған рұқсат беріңдер, мен атқа мініп өзім мен жерімді белгілеп шауып шығайын деген ғой. Бір түн шапқан, екі түн шапқан, ана аттан мықты екен, сол үшінші түнге қарағанда ат құлапты. Енді өзбек аттан түсе салып ары қарай өзі жаяу жүгіріпті. Жаяу жүгіріп өзі құлап баратып қалпағын алып лақтырып та айтты, анау сол қалпақ түскен жерден бастап жер бергі деп айтады дейді. Өзбек айтқан екен, қаған жер бәрі менікі ғой деген екен ғой. Рахмет сөздерді сізге балдеге алыстан келіп мына біздің халқымыздың көңілін көтеріп өзіңіздің ниетіңізді айтып отқаныңызға рахмет. Әрқашан осы сіздің ел болсын, біздің ел болсын, осындай тыныштықта, осындай күлкіде жақсы кездесейік. Мен де құттықтаймын, бәрі әйелдерге бақыт тілеймін, өмір жас тілеймін, үйіне әрқашан тыныштық болсын, жүзіден тәбәссүм әрімесін. Сау болыңыздар. Рахмет.